Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Bol kä Naath News Network. Cɛ nɛr yɛn diaal kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni diaal. Ɛn thiaŋni kɛ Friday, kɛ Thursday cäŋ 15 kɛ pay 6 2023. Topic ba ruac kɛ kui̱dɛ ɛn thiaŋni, incident pay tuɔɔk, ca nɛ kɔn nak piny kiɛ ci terrorist ni Anyuak community cikɛ nɛ kɔn näk kä Itɛŋ kä Tiɛlul area. Pan lo cikɛ nɛ kɔn näk, ca ciek kɛl ca näk, and then cikɛ ni kɔ̱kiɛn ti cuɔm ŋuan ci kɛn kɛ moc kɛ buɔɔt thiak thiak alɔŋ bec alɔŋ. According to the information ɛn dɔŋ ci kɔn diaal liŋ, cikɛ ram kɛl näk, ci kɛn ciek näk, and then cikɛ ni kɔ̱kiɛn cuɔm ŋuan ci kɛn kɛ moc buɔɔt kä Itɛŋ kä Tiɛlul area. Kɛn bɛr cikɛ ben cikɛ na attack. Ca ciek näk, and then cikɛ ni kɔ̱kiɛn ti cuɔm ŋuan ci kɛn kɛ moc kɛ buɔɔt thiak thiak. So the terrorist community ci kɛn kɔn attack. Alo, and then a jɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn bäkɛ kɛn kɛ kɛn bä ɛk nyɔk kɛ yɔ bä kɛ jɛn topic mɛ. Mi ti kɛ time kɛ go̱r bi rɛc kɛ quick topic ni mɛ yɔ, you are highly welcome. Cɛ link cɛ pin down. Mi ti kɛ issue kɔn ni dɔŋ la bumɛ kɛ ji̱ kɔ di ben kɛ studio gua̱th mɛ through link mɔ kɛ StreamYard mɛ. Let me know kɔ di ji̱ nuŋ kɛ video call, Messenger, you know, di yɔt kɛ video call kɛ through Messenger. So then di link kɛ studio gua̱th di link kɛ gua̱th ji̱ ni diaal. So ŋäc kɔn ɛ ŋot ɛ Thursday kɛ thiaŋ, but ɛ ma du topic kun nɛ incident by tuɔɔk. Kɔn diaal liŋ bä ca share, min di tuɔɔk i̱ täŋ kä Tiɛɛr Lul area ca ciek kɛl ca näk ca nɛy cum ŋuan ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Alo lät ɛŋa kɛn Anyuak community. Jɛn ɛn dɔ̱ŋ ci kɔn diaal ɛn ɛ liŋ kä social media. So I hope diw jɛ cia thiaŋ cia buut amɛn wadɛ ti thin ɔ. Kä nɛy diaal dɔ̱ŋ bi ker soon and then bia ker kɛ mal kä nɛ ram gol ben yɔ ben kɛ show. Please, let me know kɛ mi ti ka time kɛ nɛ cia bi kɛ StreamYard kɛ studio mɛ. All right, so ala wä nɛnɛ. Let me do this. All right, so tëë mi lɛl kɛn ni jɛ. Ci mɛ ŋi̱c kɔn diaal. Something mi dee tuɔɔk kɛn terrorist. Thilɛ ciek mi päl kɛnɛ, thilɛ gat mi päl kɛnɛ, thilɛ ram mi di̱i̱t mi päl kɛnɛ, ram mi ti kɛ disability ci kɛnɛ päl. So lɛ kɛnɛ bik bikɛ pek ɣöö nɛnɛ cikɛ am ɛn Nuɛr mi ci kɛnɛ jek. Ciek mi tëëdi, ram mi tëëdi, they don't care. And then bikɛn na näk. Pay tuɔɔk kä Yiteŋ kä Tiɛɛr Lul area, and then cikɛ na bi näk. La wä mi kɛn yiër min kan kulɛ confirm, mi cikɛ yiër kulɛ jiɛth kiɛ duec kɛn na mac kui̱ yiër. It seem to be duec kɛn na mac kui̱ yiër according to way ŋa̱c area, ŋa̱c kɔn di area mɔ jɛ. Ŋäc kɔn ca kɔn attack kɛ three time kɛ last 3 weeks ago. Kɛ kɛn the terrorist community, kɛn the Anyuak community. Ci kɛn na attack rɛy Gaaguaŋ, ca kɛn na attack kɛ Pul Dɛŋ, kɛ Panyuak, amɛn Pul kɛ Makɔt. And then ci rɛ nyɔk right now kä Yiteŋ. Ci kɛn na attack bä Yiteŋ ni. Ci kɛn nyɔk kä Yiteŋ, ci kɛn ciek näk, ci kɛn nɛ ŋuan, ci kɛn moc kɛ buɔt thɛk thiak. Kɛn the same terrorist community, Anyuak community. Kä kɔn gaat Nuɛr diaal tin liŋ ruac ɛmɛ, yɛn ɛ diaal ti piny. Ŋäc kɔn ta̱a̱ tek wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi la gui̱ci kɛ television, you are reading newspaper. Ŋäc mi la ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ŋäc ta̱a̱ tek jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nuɔr na rɔ̱diɛn nɛn a dup göl. Kɛn nɛy cɔl i̱ Bɛr tin ni. Bɛr community, Anyuak community, kɛ kɔn nɛy ti thiek kɛ long, long, long time. Kui̱ kɔn gua̱a̱th ɛ cak nɛy ciɛ na thi̱n kɛ bä kɔn thiek kɛ. Kui̱ kɔn. But thilɛ change mi ci tuɔɔk kɛ ciaŋ kɔn yɛ kɛ run nyin ŋuan. Ci kɔn kuɛn kɛ nyiɛɛkiɛn ni kɛ long time. Ci gua̱a̱th thiak. Alo thamdɛ ŋa̱c ɛ tukdɛ a long, long, long time. Ci kɔn tekɛ bi lɛt kɛ kɛ. Yet ŋot kɛ ci kɛn tekɛ change. Kɛ ɣöö nature mi jɛ cak kɛ ciaŋdun ɛn jiääk kɛ tekɛ yɛ. La yɛn a cɔɔl i̱ ciaŋ mi gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci ta̱a̱ yɛ dan, ci 20th century, ci 19, ci 18, ci 17, ci backward century. Ci na ben kä 21st century, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci liɔm, ti di gua̱c ci cieŋ thi̱n, a jɛn ci kɔn diaal ben kä West. Amäni Anyuakni ka kä West. Kanɛ ŋa̱c tekɛ lɛndiɛn mi te wi̱c mɛ mi cieŋ thi̱n kä ro̱diɛn. I think ŋäc kɛn ci mi ŋäc jɛ cieŋ kä neighborhood mi ti nɛy diaal ti gööl tekɛ thi̱n. Thilɛ kɛ cikɛ tekɛ apartment kɛl kärɔ. Cikɛ tekɛ house complex kärɔ̱diɛn. Cieŋ kɛ naath kɛn wi̱i̱ diaal tin cikɛ ben thi̱n. Mi ŋäc kɛn ɣöö nɛnɛ cikɛ ben gua̱a̱th mi tekɛ human being ni ɣöö kiɛ nɛy ti do̱r gööl. Ala ɣöö ci kɛn ciaŋ imitate, ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n na human being kɛl kä lɛn kɛɛliw pet gua̱c cieŋ thi̱n. And then dee kɛ cieny mɛ kɛn i̱ diaal dee ben kɛ weth kä Anyuak. And then dee kɛ ni kɛn jiök ni ɣöö cia nan banɛ cieny. Ci ciaŋ mi gɔaa. Gula jɛn kuëë kɛ kɔn. Alo mɛn ŋuan kɛ ni do̱r diaal ci kɛ Nuääri gula wur ni. Ɛ kɛn bikɛ kɔn bikɛ ni kɔn bikɛ ni kɔn bikɛ ni naŋ la ni kiɛn ki bikɛ ni nan mac kɛ ciaŋ gɔy kɛ kɛ. So banɛ ciaŋ dɔ̱diɛn banɛ adjust. Cieny la bi within the community kɛn i̱ di ci guic. Ca ya nööŋ kɛ cieny kɛ tet ni kɔ̱kiɛn la ya lät yɛn ku cia jal kui̱ rul. Bia dhorun bia remix kɛ ni kɔ̱kiɛn. But thil yɛ kä Anyuak community. And then cikɛ cieŋ a wɛth, then they cikɛn cieny cikɛn a mɛk kä community diɛn back home. Cikɛn cieny mɛk something mi tekɛ bi lät. Ca dee luɔ̱ŋ ku bä rɔ di cieny ɛ ni kɔ̱kiɛn. But this situation mi ca rialikä derɛ cieny. Kɛ nɛy tini kɛ terrorist ti la Nuɛrä näk du bi guul. Kɛ long, long time. Ŋäc kɔn i̱ ben diaal tin kɛn la kä Ethiopia. Amɛn South Sudan. Number yɛn kɛ number Nuɛr mi mat kɛ kɛ. Kiɛ mi pa̱a̱r kɛ kɛ ci kɛn kɔn ci kɔn thiek kɛ nan kɔn kɛ kɛ lɔŋ tekɛ ni jɔk mi ci kɔn thiek kɛ. Cikɛ thok duëëm dee yiëth kɛ Nuɛr. Whether ji̱ Keny kɛ Lɔw ci rɔ mat ci dee yiëth kɛ bɛr diaal. Combine bɛth Ethiopia and bɛth South Sudan cɛ dee tuɔɔk kɛ dee yiëth kɛ Lɔw kiɛ ji̱ Keny. Ci rɔ ji̱ Keny rɔ mat kɛ Lɔw ci cɛ dee tuɔɔk. A ji̱ pan gak kɛ tɛm raar nan kɛ Lɔw Nuɛr kɛnɛ ji̱ Keny. Ci dee yiëth kɛ bɛr diaal bɛr South Sudan mɛn bɛr Ethiopia mat kɛ rɔ̱diɛn ci dee yiëth kɛ thok duël da̱ŋ diɔk da̱ŋ rɛw tini ŋäc kɛnɛ. So kɛnɛ tini cɛ lat ci kɛnɛ kɔ̱kiɛn ruac ku bi na ruac kɛ kɛ ku ba la run mɛ mi jiɛk. A waste of time. Kɛ terrorist kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n where in the world. Mi go̱o̱r bra kɔn mi go̱o̱r bra nɛk bumɛ lo̱ŋ ba ciek ba nɛk bumɛ lo̱ŋ ba gat nɛk. Gat nyal kiɛ dhol kiɛ ram mi di̱i̱t kiɛ ram mi ti disability. Only mi ci na yiëth kɛ wec ɛmɔ bi dɔ̱ mac bi kulɛ riŋ bi ram mi dɔ̱diɛn mi ci gat bɛ kulɛ kɛ jɛ kiɛ ciek. A jɛn wec dɔ̱ŋ di Nuɛr a nɛk kɛ jɛ ci ɣöö ba ciek guic ba bɛr kɛ gat, gat nyal, gat dhol mi tɔt, ram mi di̱i̱t, ram mi ti disability thilɛ yɛ kä culture. Thilɛ yɛ kä Nuɛr culture. A cɛ mɛ yiëth kɔn kɛ bɛr in ci na yiëth kɛ last 3 weeks. Bɛr nyi ŋuan kɛn kɛ jiɛɛn cakɛ jiɔ cua wä thil gua̱ wi̱i̱n thi̱n kä ca i̱ bi guur. Nɛ kɛ jɛn lat mɛnda kɛn kɛ jiɛɛn. Cakɛ nyuɔ kɛ kɔn ji̱ cieŋ ci na kuɛn cieŋ kɔn kɛ gua̱ bɛ cieŋ kiɛ kuɛn ci na cieŋ kɛ long, long time. Kɛn kɛ rɔ bar kɛn bɛr diaal tekɛ cɔt guur kä ma jak kɛn kɛ jiɛɛn. Mi kac jɛ thir rat diɛn cakɛ gaŋ. Mi yi ko̱r ben ti ben kɛn ŋuɛ̈ni diaal kä wal dan Nuääri kä Gambel. Wun a ko̱r yieth na kɛ bɛr kɛn kɛ riŋ bɛr ma jaak kɛ bɛr. Cat guur kɛn kɛ jiɛɛn kiɛ bɛr diaal te area dɛ mɛ bɛr wut kɛn kɛ rɔ bar. Cakɛ gaŋ ti na kudiɛn. And then ji̱ ko̱r duë ben ba guic kiɛ kɛ bɛr ba wun kɛ tëë kɛ nɛ kɔn ti kɛ lɛ la bɛr kɛ Nuääri. Rol bɛr tëë kɛ Nuääri ti dee gaŋ bɛr kuur nɛ yieth bɛr kɛ Nuääri. Tëëkɛ bɛr dee Nuääri gaŋ ku ti tëëkɛ ji̱ dhɔran ci kɔn cieŋ a gua̱ bɛr ci kɔn kuɛn kɛ kɛn ɣöö cikɛ nyiee kɔn kuɛn kɛ cikɛ nyiee Nuääri a kuɛn. Ti ri jek. Ram mi kul nyuur mi nyuuri bar kul nyuur mi ci bɛr nyieny kɛ Nuääri. Bar nyuur Nuäär jɛn bi jiɛɛn nɔ bɛ na jiök kɛn kɛ näk ka guɔmɔ. Ram mi la wadu ji̱ la ya näk ɔ. Nɛy tini kɛ nɛy tedi. Ram mi näk ni ciek. Ram mi kui̱ kuɛɛdɛ yi duɛ yɔt go̱o̱rɛ ko̱r kɛ ram mi cɛ yi dee yieth kɛ jɛ. Tete nɛmɛ a jɛn the definition of terrorism, terrorist. Ko terrorist cɛ kɛr. Jɔc jɛ näk ram mi ti ko cɛ ko dee luaŋ ko bɛ rɔɔdɛ bar. Bɛ rɔɔdɛ cuɔt piny. Bɛ jɛ ciɛ lɛ dɛ mu. Nɛmɔ a jɛn the language la ruac kɛ ram terrorist. Yi tin kɛ a dhɔt Nuääri. Kɛn bɛ tëë kui̱ yiër. I believe duec kɛn mac kɛ jɔk kɛ kui̱ yiër. Kɛ luɔt tiɛ lul dan kiɛ mi cikɛ jiɛth dɔ̱ŋ lät kɛn kɛ wɛɛr kä ɛn ko̱r bä ɛn näk naath kɛ thaa 1:30 PM. Pan kiɛ pan kɛ jɛ. 1:30 PM jɛ näk na kä Tiɛl Lul. Kun ciek mɔ ba wä näk thok yiër kɛnɛ kiɛn tɔn ca moc kɛ buɔt ni ŋuan ca moc kɛ ber kɛ serious than in ti kɛn mɛ mɛk. Ni yi yɔl ver tini. Cik ruac mi gua ci kɛn gor. Ci mi lat kɛ coni kɛ daŋ ŋuan de cɛ lat thil negotiation mi gor kɛ terrorist. The negotiation mi gor kɛ terrorist a bullet negotiation. Bikɛ mac diɛn yɔt bi Nuɛr mac diɛn yɔt. Yɛn negotiation. Ram ci rɔɔdɛ bar. Ram ci bar kɛ kor. And then cɛ dhal. Ɛ duŋ lɛ government na ku la law kurɛ ne kua yieth la bia lɔcdun thuk. Ɛn federal government kä Ethiopia duŋ kuɛ ji̱ Gambel a law moc ne kɛ 1 week kɛ moc yɛn kua yieth. Cɛ ti diaal dee kɛ thuɔk kɛ less than a week dee kɛ thuɔk kɛn diaal. Thil bar mi dee raan nyɔk kɛ näk. Kä dee kɛ nan dee kɛ ti ji̱ ŋuan dee kɛn kɛ luth. Dee kɛ lɛn dee kɛn luth lɛn diɛn kɛn tëkɛ lɛn diɛn mi tëkɛ tëkɛ thi̱n cikɛ dee cieŋ thi̱n dee kɛ rɔ bar ko dee kɛ joc mi luk bar dee jɛ näk. Nuɛri diaal kɔn dee tekɛ Ethiopia, Nuɛri Gambela. Tin tekɛ war dan dee cikɛ ben kɛ ko̱r ɛ di̱i̱t dan dee kɛ yiëk bɛ. Thilɛ terrorist mi la ja ca cɛr ko nɛ aŋu kɔn Nuɛri nyi ŋuan ko̱r. Nuɛri Ethiopia ti aŋuan kɔn kɛ ŋuan wi̱c miɛn ci kɔn yiëk kɛ. Ɛ cɛ ŋuan kɔn mɛ Nuɛri kɛ na tiam ko̱r ci kɔn ko̱r ci kɔn ko̱r dee luɔŋ. Ci bar dee min car like this. Lɛ kɛn ɛ blame ni dueriɛn on Nuer every day. Think about just watch their show. Kiɛ mɛn gɔ̱r kɛnɛ bi gɔ̱r mi ci ba duɛ gɔ̱r la ja gɔ̱r kɛ gɔ̱r mi sometime la wi̱ duɛ yic ko ci ruac kɛ logic ruac kɛ just anger mɛn kuëth. Bɛl kukɛ Nuɛr blame kɛ dueriɛn. Yɛn kɛn a lɛt all the time. Kä yɛn bɛr tin te kä yi täŋ kiɛ bɛr diaal. Mi ŋäc yɛn ɛ cia dee yieth kɛ Nuɛri näk yɛn mɛn. And then ku Nuɛr ku kɛc ku Nuɛr kɛc yɔ. Cia ko̱r bi lɛ luɔ̱ŋ. Bia cu riɛŋ kä federal government kä Ethiopia ci Nuɛr Ethiopia Nuɛr South Sudan cikɛ ben tia nɛ bia nɛk kɛn ko yɛn cak cak terrorist ko terrorist kɔn cak cak. La kɛc ni mi kɛn happen. Bɛ make to be to happen. And then ku government la duɔ jajɛ. Ba wä turn down ku mɛ ciɛ thuɔk ku federal government kä Ethiopia tëëkɛ border. How de ji̱ South Sudan ben ti Nuɛri ku ba bukɛ yieth kɛ bɛr kä Ethiopia. Kac mi bor ɛ duŋ terrorist ɛ duŋ bɛr. So ci na yieth ko cikɛ mɛn cikɛ ciek kɛl näk kä cikɛ mɛn cikɛ nɛy ti com ŋuan cikɛ kɛn kɛ moc kɛ buɔt kɛ very serious, but what I can mɛn kan confirm kɛ nɛy ŋuan ɛ moc kɛ buɔt mi ti mɛn thin kiɛ kɛ wun kɛ rɔ jɛn kan confirm ti gaat thin kan confirm mɛn ca confirm cɛ kɛn ciek kɛl kɛn näk. I hope ti mɛn thin ti kɛ buɔt guac a ciek näk thin. Tekɛ critical condition kɛ nɛy ti ca moc kɛ buɔt. According to the news ci na yieth ti na ko̱r pan mandan kɛ pan ŋic kɛ call 4 hour ago. Kɛ, I mean yesterday. Bɛ tuɔk ko tamɛ ko kuɔl bak kɛ ti na ko̱r. I hope diɛw jɛ government diɛw bɛ federal government kɛ Ethiopia diɛw jɛ bɛ lɛn ɛn bɛ you seem to be bɛ la bɛ na jɛ okay wanɛ jɛ lɛlɛ yɛ wan ko ci nɛ yɛ kia la ŋɔŋ lɛlɛ kua yieth. Aduŋ wëë lɔcdiɛn like that. Terrorism kä Gambela cɛ dee tuɔɔk nyɔk la wä dee nɛ derɛ cɛ dee exist derɛ tuɔɔk. Ku bɛ dee rɔ ji̱ gua̱a̱r nan ɛlɔ̱ŋ. Tiɛɛr gak kɛn a lar tiɛɛr gak ku thiak dee kɛ wä tiɛɛr nam, which mean dee kɛ wä dee border cross dee wä South Sudan. Which mean dee wä Pacala area jɛn gua̱a̱r dee wä thin cikɛ dee te jɔk kiɛ dan kɛ liw. Ɛn Lul kɛnɛ wä pen wä cikɛ dee cieŋ thin mi wä na la wä kɛ ko̱r. Cikɛ dee thin dee kɛ wä kä tiɛɛr nam, which mean dee wä kɛn kä bɛra. A jɛn dee tuɔɔk gari. Yɛn ŋuɛn ni Nuɛri diaal ti te Gambela. Ca na dee yak ni ti tɔt ti Thil mi gua̱a̱ ku kɛn claim mi lat kɛn mi wä lɔc na. Ɛ kɛn lat ni impossible thing ku terrorist ni cieŋ lat ni impossible. Any terrorist ni ciaŋ ti ruacni kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ kɛn lat ni impossible. Something mi ci sɛn mɛk bi kɛn kuɔk naath. Ku terrorist la car ni mi jiɛɛk mi bi moc kɛ riɛk run ciɛ jaŋ ŋäc ɛ riɛk. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin dɔ̱ŋ tin tekä Yitaŋ tin tekä anywhere warda kɛɛliw Nuɛr warda. Ɛ jɔpdun kɛ ɣöö ŋuɛ̈t mi ci di̱t la wä ti ti ku mac kä ci community tekɛ ko̱r ɛ jɔpdun. Ku ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ generation ni diaal cia pi̱i̱th generation dun bi tha̱a̱ŋdun bi mac kɛ naŋ kɛ ko̱r ku gaŋ in cieŋ. Ca na dee yak, ca na dee nyuɔn, ca na dee terrorize ɛ nɛy ti ci ko̱r luɔ̱ŋ kɛ nɛy ti tɔt ti terrorist ni. Kä mɛn go̱o̱r kɛn a ciɛ clear. Ɛ impossible demand ti kɛn a lat. Ethiopia wec Nuɔri kɛnɛ Bɛr kɛnɛ diaal cieŋ thi̱n. Gambɛl ŋuan Nuɔri thi̱n, Nuɔri Ethiopia leny kɛn Bɛr Ethiopia kɛ ŋuan. So mo bara gak da ɣöö ci terrorist cɛ thuɔk lɔr. Their population derɛ nɛ. Oh, bi kɛn lar ni Nuɔri Ethiopia, Nuɔri refugee. Yes, ti Nuɔri refugee thi̱n, ti kɛ refugee camp. Ka kɛ piny do. Kɛn diaal ti piny do, min the good news do ni ba moc kɛ bɛlɛ ko ji̱ kɛn thiet den bi kɛn kɛ long time. Ti 1987 ŋur thi̱n mɛn tam. So ji̱ kɛn thiet den ka diaal dap kɛ 1987 ta ji̱ kɛn wun dit. So kɛ thiet den of piny do. The good news ko ba moc kɛ bɛlɛ. And then mu bɛr ɔ thɔl ko ci kɛn dee luɔŋ lɛn ko bikɛ Nuɔr lɛ la bɛ, bikɛ na bɛr, bikɛ lɛ la bɛr, ci kɛn dee luɔŋ ko thil kɛ cia. So bi dee mɛn dee tuɔɔk, mɛn bukɛ bɛ tuɔɔk, bi Nuɔri bikɛ bɛr lɛ la Nuɔri. Wiɛth in kɛ Anyuak lɛ. A jɛn kuk lɔ tuɔɔk yɛ kɛ social media, refugee, refugee. Refugee ciɛ contract between Anyuak community kɛnɛ United Nation. A contract between United Nation kɛnɛ government of Ethiopia. Ci ma ti Nuɔr refugee tekɛ Nuɔr zone. So land, a land government, whether land gudɔŋ, a land government. Ɛn dhɔru dɔ mɔ mi yal ci la dɔ. Sometime dee yi jiök bi jiɛn thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca duŋ federal ca nööŋ thi̱n. Kɛ ca riet kɛ jɛ. Dee moc in ji̱ yio̱w mi lo̱k yɛ dee jiök, okay, bi yio̱w bi luth, you have to leave the land right now. Land ɛ land government. A jɛn kul guic ɛ wut ni bi ji̱ Gambɛl bi kɛ lɛt kɛ, bi kɛn lɛt kɛ, bi kɛn cieŋ Addis. Kiɛ any city, Gɔri, Jimma, Awasa. Di cieŋ Mekelle. Anywhere kä Ethiopia. Ko ɛ land ɛn diaal. But ci bɛr ɛ guic nɔnɔ. A jɛn kul guic kä Gambɛl. Ala wä area diɛn ci nɛ dueeri go̱o̱thin. Ni airport, kɛ ni yɛ dhɔriɛn. Airport, ɛ dhɔr nɛɛni diaal. Mi wee tuɔɔk, bi Nuɛɛr bikɛ lɛth thi̱n ku ɛ land Gambɛl, ɛ land nɛɛni diaal, ci land na Anyuak. Airport, ba dhil abala city, mi bi na cieŋ thi̱n ku ɛ land nɛɛni diaal. Ci wee bi nɛnɛ lar bɛr ci na lɛth thi̱n, ku kan jiɛŋ bi na lɛth thi̱n. City ɛ duŋ nɛɛni diaal. All right. So yɛn ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin yieth kä Anyuak. Ku ca attack, cikɛ ciek näk, cikɛ ni ŋuan moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Beni kɛn cikɛ na bɛ attack. Cikɛ cu riŋ ruuk. Yieth yɛn kɛ kɛ. Yieth kɛ kɛ. Duŋ liŋ federal government nɛ. Dee yɛ moc at least 1 week yieth yɛn kä Gambɛl bia riɔk. So kɛ thuɔ̱k ko̱o̱r derɛ dhil tekɛ peace. Kɛ thuɔ̱k ko̱o̱r derɛ dhil tekɛ peace. Anyuakni dee kɛ liɛŋ kɛ ji̱thkiɛn. Kɛn ɣöö dee kɛ liɛŋ kɛ wäŋkiɛn bä. Peace come after war. Nɛmɛ jiäk cɛ gɔaa. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal ti tekɛ Gambɛl. Yɛn nɛy diaal tekɛ kɛ ŋa̱t. So latdɛ jɛ kɛ mɛ go̱o̱r yɛn ku jɛn ɛ go̱o̱r bɛr ku terrorist ci na ŋuɔ̱ŋ. Ko̱r terrorist. La ja la go̱o̱ni wee lät kɛ jɛ, jɛ la liŋ mɔ. Ca kɔn dee min yak kä ŋuan ni kɔn kɛ gat kɛ kilil. Ɛn ɛ dee tɔt ti demand lät kɛnɛ ɛ impossible kä ciɛ clear. Ɛŋa ti wi̱i̱ kuamɔ kɛ bɛr. Go̱o̱r kɛn ŋu ti diaal a lɛ kɛ through the rule, through the court. Mi ti bɛr kɛ demand mi go̱o̱r kɛn and then dee kɛ wä kɛ federal government, dee kɛ wä federal court. Mi guic kɛn Gambɛla court la wä ci not enough. Dee kɛ wä kä Addis Ababa and then dee kɛn mɛn go̱o̱r kɛn dee kɛn wä court, dee kɛn file. Gui̱ni kɛn kɛ federal government then dee kɛn cu file. Mi ca kɛ kueth cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mɛn go̱o̱r kɛn then dee kɛ dee cuɔ̱ɔ̱ŋ. But mi ca kueth duer, then that's it. Ca lar federal, ca rule federal government thil gua̱a̱ bil wuthin cɛ thuɔ̱k. Done deal. But tëëkɛ terrorism la court la wek rule of law. Ko do you think ŋäc kɛ rule of law? Ŋäc kɛn rule of terrorism. Rule of terrorists. Ɛ jɛn kɛn, ɛ jɛn rule go̱o̱r kɛn. Bikɛ law. You, bikɛn law kan into their own hand. They don't follow the rule. Thil ŋuɔ̱t mi ŋäc kɛnɛ. Min ti wi̱i̱diɛn, ɛ jɛn ba guɔ̱ɔ̱rɔ. Ala wä criminal activity, terrorist act. Ɛ jɛn kɛn a kuk naath ɔ. Mi kuɛ wä jiɛk yɔ, yɛn a kulɛ kac kɛ ko̱r yɔ. Ci bi lɛ nɛn kɛ, bikɛ disappear. Bikɛ cu wä kɛ kac mi di̱i̱t ca nɛ näk, ca nɛ näk. And then mi thiec yi kɛ, kɛ ŋun näk kɛ yɛm mɔ. Ci kɛn bɛk plan. Mi thiec yi bär ŋun näk kɛ yɛm mɔ. Ci kɛn bɛk plan. Mi wi̱i̱ kɛ ca kɛ näk ca jɔk kiɛɛr ca waŋ. Cä bar kɛl kul thiec kɛ ŋu waŋ a jɔk kiɛɛr. Ciɛ lat kɛ wem dɔ̱ŋ di human being dɔ̱ŋ lat kɛ jɛ. This community kɛ terrorists. So the only way yɛn ŋuɛ̈ni diaal, the White Army kä Gambela, or the Kilil, I mean, the Warda. Bia ru mat, bia jɛ ɣɔn kɛ kɛ. Federal government puɔ̱nydɛ bɛ liɛŋ for sure, bɛ ŋua̱a̱ŋ, bɛ allow ku nɛ yɛn yiëth, ciɛ nɔmɔ jɛ nɛ ŋɔ̱. Yɛn Anyuak pay ni ŋaŋ ni Nuääri ti big number kä Makɔt bikɛ ben ko nɛ bikɛ yɛ ben joc. Cia ri nyɔk, cia Nuääri wä näk kä gan kä Itaŋ kä Tiɛlul. Cia ciek näk kɛ nɛ ŋuan ti ciɛn kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱r than in cik bi li̱w. Ɛn ta̱mɛ kua yiëth tam thil dim lo̱nykɛ. Yɛn bɛr yɛn liŋ dee gɔaa yɛn ɛmɔ. Nɛy ti ci raa lueek. A thil bar bi rɛy lɛ kä social media walɛ wä ni kä muɔl kɛ ɣöö nɛ la wä bɛ condemn kä Anyuak kɛ näk mɛ ŋun näk kɛ Nuääri mɔn mɛ rɔ. Nɛy ti criminal ba kä dhil go̱o̱r ni nak na ba kä kɛp. Tëëk bar bi rɛy kɛ ruac mɔ. Mi tëë bäm ruac kɛ ruac mɔ wee mi dee kulɛ luɔc jɛ bɛr. Di liɛŋ di lo̱k. Kɛ wee ci kɛn a go̱o̱r bi kɛn duer in bi kɛn lat. They don't like it. Mi tëë kɛ bar mi lat duŋ duer Anyuak kɛ bɛ mat kɛ government. Run tam bi gui̱ny ca näk kɛ. Yɛn the reason ni kɛn a gua Alemu. Kɛ 1992. Kɛ guur ŋuɔ̱t. A bɛr guur ni min ji̱n ɛ lar thilɛ ŋuɔ̱t mɛn dumɛ duŋ buny ji̱n ɛ go̱r. Gin ji̱n kuäärä läti kɛ kɔ, läti kɛ buny ka läti kɛ kɔ. Yɛn the reason ni kɛn a gua ti nyi ŋuan a lot of thing. Ci na mɛ kä ruaati ŋuan kɛ lɔŋ. Ci kɛn ŋuɔ̱t dɛ guur ki ci kɛ raan yɛn wi̱i̱ kuam ci kɛn a go̱r wun nɛ bɛ ruac kɛ kui̱ ŋuɔ̱t kɛ mɛn tekɛ ŋuɔ̱t Ethiopia. Kɛ raan yɛn jiök wun nɛ bi mɛn lat nɛ yɛn bi lat dɔ kɛ ji̱n gada ji̱n kuäärä. Yɛn bɛr a lat bɛr kɛ terrorist. Yɛn ŋuɛni diaal mi kua yɛn näk kɛ kɛn ŋäc yɛn ɛ ro na mi cieŋ yɛn mi thiek yɛn kɛ terrorist. Ciɛ go̱r ba yɛ dhɔŋ. Ko bia ta̱diɛn ko ta̱diɛn cia ŋa̱c kɛ kua bɛr. Ko kɛn go̱r kɛn ɛ mi nar ɛ näk. Bar. Guur la guur na näk rɔ̱diɛn. Kä cɛ car jɛ bä ko̱r nɛ lat in mi tekɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kiɛ bɛ ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ni mɛn lätdɛ yɛn kɛ kɛɛl ko̱ terrorist. Mi ji̱n lät jɛ mɛn gɔaa ko̱ nɛmɛ cɛ gɔaa ji̱n nɛmɛ ci bä luɔ̱ŋ kɛ bɛ yɛ moc kɛ riɛk kä bi ko̱r ci bä luɔ̱ŋ. And then bɛ kuäth ni ji̱. Ci kɛn a think kɛ ɣöö nɛnɛ outcome of the war mi wun a yiëë. Kɛn Nuäär diaal a tin muk rɔ mat bikɛ ben gua̱a̱ kɛɛl Nuäär Gambɛl ŋuan kɛ lɔŋ kä watdan kiɛn wä kɛ ben ci mëë cikɛ ben kɛn wä kɛ Gambɛl. Ɛ federal government wä kɛ staff kɛn gaat Nuäär jiɛk cua wä. Nɛmɛ ci bä rac, ci bä rac, ci bä rac car. Ba la cär ɛn tämɛ, ɛn tämɛ bɛ ŋu bä la lät ɛn tämɛ. And then yo ci ko̱r ku bɛ yo bɛ ku wi̱i̱. Ɛn mɛn bɛl kä yɛn ŋuan in diaal kɛn de White Army ni te Gambɛla. Ca na dee bɛ näk ɛn nɛy ti ŋäc yɛn kɛ, ŋäc yɛn ciaaŋdiɛn. Ciaŋ a guur kɛn bi na cieŋ jɛ kä Kilil. Jɛn ciaŋ guur bia, jɛn ciaŋ guur yɛn bia lɛt kɛ jɛ. Ko yin mi cieŋ kɛ ram mi terrorist. Bi act ce̱tkɛ jɛ. Anything mɛ cɛ lat ci bɛ pɛl kä. Ci bɛ let go. Cäŋ mi tɔt. Ɛ jɛn the only language ala liŋ a terrorist. Nɛy dee ca kɔn näk kɛ dup di go̱o̱l ni kɛ gua̱a̱ bäär gaarɛ. Ruecni kɛn kä government ni diaal kä Ethiopia during Mengistu. Ca kɔn näk kɛ kɛn. During Meles ca kɔn näk. All kua̱r diaal ti ruec Ethiopia during any kuäär mi ruec ba ben a näk. Cäŋ tekɛ kä leadership ba na näk kɛ kɛn. Ci kɛ ra luee ko ci kɛn kuäär in liŋ ko ci kɛn go̱o̱r mɛn lat kɛ ŋuɔ̱t, ci kɛn go̱o̱r mɛn lat kɛ wi̱c bär. So kɛl mi kɛn bär a ŋa̱c. Gua̱a̱m ca duɔ̱ɔ̱r, gua̱a̱m ca nuɔ̱ɔ̱r näk thi̱n. A jɛn gua̱a̱th a ba yiɛth a cieŋ nuɔ̱ɔ̱r thi̱n a jiɛn thi̱n. So dee yɛn cu thuɔ̱k wee ca näk nuɔ̱ɔ̱r ti nyi ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ca ni nyi ŋuan ciak näk. Ca ni nyi ŋuan ciak ambush yɛn kɛ luc ko yɛn kɛ yɛn terrorist. Mi lɛ yɛn rɔ a thiec kɛn näk yɛn näk nuɔ̱ɔ̱r mɛ. Ŋu ci kɔn a cip kɔn bɛr mi yɛn mi kɔn mi rɔ a thiec. Ci kɔn nuɔ̱ɔ̱r näk ɛlɔ̱ŋ kɔn lo̱ lo̱ kɔn thiec kɛ. Kar ci kɔn kɛ puc, ci kɔn kɛ joc, ci rɔ bar kɛ näk kɔn kɛ kiɛ ci kɛn a bap kɔn. Ɛn cɛ bap yɛ ben na kɛ ben. Kuna lɛndun ben yɛn ɛ piny, yɛn cɔk wi̱c ba lɔ kɛn la lɛn nuɔ̱ɔ̱ri. So ca dee lɛ car kun nɛ wun cɔn nuɔ̱ɔ̱ri na kɛn la go̱r ciaŋ ni diɛn bi kɔn nuɔ̱ɔ̱ri pɛl, bi dɔŋ nuɔ̱ɔ̱ri, bi nuɔ̱ɔ̱ri kɛn go̱r thuɔk nhɔk ni ruac. Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci joc kɛ ruac. Kɛn wun nɛ cɛ duer jɛ ŋa̱c la ra cɛ la wee am ber sɔr. A jɛn wee di yɛn wun win kɛ jɛ. Di yɛn lɛndun. Di yɛn kulɛ keep. And then di ŋuandun, di ala di yɛn rɔ cure kɛ ŋuan, kɛ di yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin ja nööŋ kä Panyindu, kä lɛn Anyuak. Di kɛn cua bɛr kɛ ciandun mi gɔaa mo yɛn kɛ nyiɛkun, kä mi yɛn kɛ leadership, cäŋ yɛn kɛ gɔw. And then di kɛn nuɔ̱ɔ̱r Anyuak. But ko yɛn terrorist ya dee luɔ̱ŋ lɛn. Ko yɛn terrorist ti la luny ni naath ko mi guici ni la luɔc kɛ naath. Ka bɛ thɔl biɛl piny ba na duany mac ba na näk. Bia jiɛn ko baka ko wɛr bia ni cuɔ̱ŋ jɔ duel jɔ wec naath bia na duany mac bia rɔ bar. Mi wa thiek yɛ yɛn näk naath bia ni jay. That is the definition of terrorist community. Kɔn ci nɛy naath luc. Mi ci nɛy jɛ kööb na yiëth kɛ thok duëël. Bi yɛn a ŋa̱c i̱ ben nɛy. Ci nɛy jɛ lut kɛ wäär. Bi nɛy na attack. Kɛ nɛy diet ben nɛy. Bi yɛn a cu ŋa̱c kööb bia rɛl kɛ mi luŋ yɛn ko̱r. That's why ci na jiɛn wa na ŋa̱k ma kɔt ɛ Makalkia kɛnɛ gaat Nuɛri tin tek ni lɛl kä federal kɛnɛ state. A lot of youth White Army kä Gambela. Kɛn wä kä Gambel, which mean they remove kɛ buɔ̱m kä Gambel, dhori kun kui̱ yiëë dan de, tam de thin kɛ buɔ̱m, kɛ ko̱r. Jɛ reason bikɛ na ko cia na ŋɔŋ kɛ killing all the time. Ci na ŋɔaŋ, Nuɛr la ŋɔaŋ, Nuɛr mi ŋɔaŋ bɛ ko̱r bɛ kap. Makalkia cɛ wä jiäk, cɛ gɔaa. Cɛ kumɛ ca, cɛ government cɛ dee allow kɛ ɣöö ba yɛn wä, yɛn nɛy ŋuan ti na thilɛ kɛ. Bia yiëë kɛ ŋa. Nɛy kɔn kɛ na pic. Number in, cɛ dee kɛ pan, yɛn nɛy ŋuan diaal tɛn, ti Gambɛl yɛn thuk na thin. Cu Nuɛr rot ɛn luek, ku ca luek gatkiɛn tin lat kɛ kɛlɛl. Kui̱ yɛn ɛ duŋdun ka̱n cia kɛn. Ɛ duŋ gɛl lar ɛ federal government ni wiaa. Ɛn walɛ. Tha̱a̱ŋdun mi cikɛ thiak. This week dee kɛ ala mi ni ci dɔ̱ŋ pay cop late dee kɛ cop kä tiɛɛr nam. Today. Ko open kɛ lew mɛ. Cam dee cieŋ thin. Lul kɛn open cam dee cieŋ thin. Dee yɛr a bar dee yɛn wä ni kä tiɛɛr nam. Kä South Sudan. Ŋuɔ̱t bia jɛn Nuɛr bä gua̱th mi. Mi ɛ duŋ lɛn kä duŋ ni Nuɛr ci lɛn a mac. Yes, ca ci Nuɛr a tɛ yɛn ɛ mac kɛ long time. Ɛ impossible ko bia nyɔk rɛ kan bia nyɔk kan. A ko yes, na three all this. Tɛr goth dial ŋäc nɛ kɛ lɛn dun ci nɛ ti Nuɛr ci nɛ duɔ jay. But a human move. Ci culture Nuɛr koro. Kui̱ jɛ kä United States ni Indian ya mac. Canada Indian ya mac. Australia native ya mac. South America ca native ca mac. Kɛn the same in ŋa̱t Indi, ŋa̱t Mexican ca mac. Mac na rodian. Kɛ ciaŋ gɔy kɛn ciaŋ thil ciaŋ gɔy. Ci nɛ ya deny ko nɛ mɛ lɛn dun nɛ kan. Yes, nɛ dee kɛn kɛ ti kɛ liw nɛ kɛ long time. Kɔn gan kiɛn. Tini kulɛ wuni. Ti Western Nuɛr mi ŋäc nɛ. Mi yin claim lɛ diɛn nɛ. Impossible. Something mi ci impossible ca lat kɛ. Ɛŋu yɛn duɔl iŋä kɛɛl ku yɛn la nuŋu nathɛr di yɛn loc thin. Ɔ di yɛn ɣöö thin kä bia cieŋ thin, but cia dee ɣöö thin kä ne bi ne i̱ dhɔra ɣöö Nuɛri. Di mi cia jɛ ɣöö yɛn thin di mi cieŋ thin ca bi jiök cua cieŋ guɔth mɔ. Akoba ti kui̱ kɛɛl, ti ne kui̱ kɛɛl. But mi lat yɛn ne ci ne lɔ go̱r ka Akoba, that's impossible. Ne de ben wal ben a long time, ne de tuk ben i̱ lu ne a long time. Impossible ca lat kɛ. Ɛŋu lat yɛn mi ci ba pɛn na. La ba lat ni mi tekɛ sɛn mi thɔm thiŋ ba liŋ ni kɛ kiɛn. Nuɛr ci kɛ mac ni lɛn na nyuan kɛ ro ci ni mac mɛn diɛn kan ni kɛ lɛn. More than lɛn a nyuak. Do you think we can claim? Impossible cua jɛ lat ku na mɔ yɛn bi yɛn kuɛ Gambɛla dan kɛ 5, 10 years from now. Gambɛla 10 years from now. I don't think te bɛr bi de thin. Ba kɔn diw ni. A lat yɛ. Ciɛ näk yɛ Nuɛr mɛ. 10 years from now, bia kɔn diw ni yɛ Gambɛla yɛn bɛr kɔn cieŋ thin. Bi rut ba Nuɛr. Ciandun mi cia jɛ päl. Mi go̱o̱r yɛn bia survive. Ciandun kua päl. Yu la dɔb ciaŋ Nuɛri ku bi yɛn tekɛ Nuɛri ti bia bɛr kɛ ciaŋ gɔy. Ini sɛr bia näk näk. Thilɛ thok duël mɛ la ŋuan ko dap yɛn rɔɔdun. Thok duël ŋuan ku ne bia ne kiɛn bia nööŋ la ne kun kɛ ciaŋ gɔy. Yɛn thilɛ ciaŋ gɔy ko yɛn terrorist. Cɛn kac ni jɛ, cɛn kun ni jɛ thuɔk, cɛn ŋäc yɛn lɔcdun bi yɛn kulɛ kac kun, cɛn ni gac bula. Kɛ yɛn terrorist, that is the definition of Anyuak, kɛ min te ci rin kɛ Culuk kɛ yɛn puɔ̱ny kɛl. Plus Murle. Kɛ yɛn terrorist. Federal government kä Ethiopia bɛ dhil ba moc kɛ petition ni Nuäär. Te dee Gambɛl wut ni moc ni kɛ time. Jɛn something bɛ happen. Moc ni kɛ time ni tɔni cu involve. Lakin a liŋ ni ko̱r. Ɛn peace kul go̱o̱r and then bi run bi nyɔk, bi kɛn nyɔk näk ba yɛ näk yɛn ji̱ Islander. So the only way bi kɛn understand kɛn liŋ ni ko̱r. Bi wi̱n nɛy moc kɛ time bi nɛy ben kɛ ko̱r kɛ kɛ ba yi̱k kɛ kɛ. Bi kɛn cu understand ko ci bi cieŋ guɔ bi rɔ baran diaal kɛ puɔ̱ny ko kɛ yɛn kɔr bi lɔŋ ŋäc kɛn. Kɛn ŋäc ni yɛ ko bi nɛy yi̱k dɔ̱ŋ ba yɛ bi kɛn bi yɛn kɛ ɣɔr. The good news ɣöö ni federal government cɛ liɛŋ kɛ ciaŋ bär. Kulɛ yɛn a näk ni nɛ diaal min Highlander kä näk yɛn Nuääri yɛn kɛ go̱r. Nambä dun wä kuɛ, dun wä kuɛ kɛ thil ciɛŋkä. Thil terrorist ni ji̱ kɛ nɛk a ŋuan. Kula ni diaal wat diaal kiɛ ja̱l diaal juɔc raar. Ku thil ciɛŋ gɔaa. So yɛn ŋuɛni diaal tin tekä Kilil kä wardan diaal. Bia lɛt kɛɛl kun nɛ mi cit kɛn bia respond kɛ way mi go̱r bɛr. Ko bɛr pa̱nykiɛn thilɛ negotiation mi go̱r kɛ kɛ. Don't waste time. Negotiation kɛ bɛr kɛ ruac kɛ round table. No, don't waste time. You can never negotiate with the terrorists. Why are you wasting time with the terrorists? Bullet negotiation, jɛn the only way. Bia kɛ jiök tin go̱r ru mec kɛnɛ dee banɛ yieth. Jɛn the only language ban, jɛn the only peace negotiation ban ruac kɛ jɛ. You need to bring your own people banɛ yieth kɛ gua̱a̱th go̱r yɛn banɛ yieth kɛ jɛ. Jɛn our negotiation. Jɛn bɛr liŋɔ. You can never negotiate with the terrorists. How? They took it. Ku ruac bi liŋ kɛ kɛ ci ruac mi gɔaa. Ruac mi thol luɔt. Sometimes they do not cheat ku ci lat cɛ the human being. It can learn impossible thing. Impossible demand. Cɔl kɛ Nuäär Ethiopia ti dani refugee kɛn. How they see the refugee? That's impossible. There's a difference between Nuer Ethiopia kɛnɛ Nuer South Sudan. Nuer South Sudan cieŋ kä UNMISS kaŋ UN. Ɛn gua̱a̱th te UN thi̱n kɛ Nuer South Sudan te bɛr thi̱n bä. Ŋa̱c kɛ kɛ. A cieŋ kɛ rol bɛr. Cieŋ kɛ bɛr kiɛn kä Gambɛl. Ci kɛn kɛ ben refugee camp kä kɛ refugee. Bia Nuɛr mi cɔl refugee päl in bɛr kun ti refugee ti cieŋ Gambɛl than in lɛt kɛ kɛ lil. Ŋa̱c kɛ ni ciöt kiɛn. Yɛn ŋuɛni diaal mɛkɛ ciɛny ɛn a tekɛ ta̱a̱ ɛ wal. Kɛ ta̱a̱ la dhal kɛ kɔn ɛ ɣöö nɛ ci kɔn mi duɔ̱ɔ̱r respond kɛ way la go̱r kɛ way la way lɛl kɛ jɛ. Kɛ nɛy di terrorist ni ciaŋ bia action kɛ kɛ jɛn bi kɛn understand anything mi kɛn lat ba respond less than 24 hour. Jɛn the only negotiation, jɛn the only way bi terrorist bi treat. Jɛn the treatment of terrorists. Terrorist mi ci dhɔr destroy, ci kap ko̱r, ci kɛ näk, ci kɛ joc, yɛri nyiŋkiɛn waŋ kɛ bi kɛ guɔ̱ɔ̱r, bi kɛ joc alɔŋ alɔŋ, bɛc alɔŋ, bɛ bɛc alɔŋ. Bɛ ni ŋuan näk kɛ a yɛn kɛn understand, you can appear wage for life. Ko kä ra lueek ko mi car mi jiɛ ko mi ci rɛ bɛ luny jɔk ba na nyɔk näk. Kä ra lueek which mean ŋäc kɛn mi jiɛ ko ca nyɔk mi jiɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk na rɔ̱diɛn only war jɛn change thing ti diaal thämɛ change duɔ̱ɔ̱r, only fighting jɛn bɛ system bɛ change wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ bar ciɛ kɔn thuk gar ni kɔn diaal kɛ 1992, 1991, 1994, 1995, 98 until now. How many people ikɛn thuk Gambɛl? Kama Bol kɛn Gambɛl kɛn a thuk, Kama Bol kɛn Itɛn kɛn a thuk. All the way jɔk kiɛr kɛ lo yɛn ni ŋuan kɛn luc, kɛn luc ni naath. Dee ben ni raan dun diŋ, dun thɔar kɛn wen ni ci kɛ raan. Kɛn a yɛn piny kä ci raan li̱w and then bi cu riap kɛ pi̱w kɛɛl. How many people ikɛn thuk kɔn kɛn bɛr? Nɛ yinɛ tin la go̱r baŋa nyuɔ̱th mi luɔl. Baŋa nyuɔ̱th mi jiääk mi kɛc kɛc jɛn kɛn understand bi kɛn cu liŋ. So thilɛ negotiation kɛ terrorist. Don't never waste time. Never negotiate with the terrorists. Kɛ bi tok di bi kɛn tok bɛ tok jiɛk and then bi respond di. Ami duɔ tok jiɛk, impossible demand. Impossible demand. So federal government duŋ liŋɛ jɛ. Derɛ kä allow dee Nuääri tin tekɛ Gambɛl kɛn Anyuak tin tekɛ Gambɛl dee yiëë. Ko jɛn di lɔc bɛr kul thuɔk lɔc bɛr cɛ bi thuɔk ko ci kɛn duɔk ci kɛn a nɛk bi kɛn kul Nuääri yani bi kɛn gɔr warɛga ni kɛ wɛy dɔ̱diɛn kɛn a lat kɛn language mi ci than mɛ kɛ kɛn tuɔk ko tɔn. So yɛn ka Nuäär diaal dhɔŋ dhɔŋ jiɛk. Can ni ti cieŋ na kɛ run ni ŋuan ci na ŋa̱c ci na dap kɛ ci na kuɛn ci na cieŋ kɛ kɛɛl kɛ long time ci na gɔrɛ kɛɛl. And then cikɛ na dee nyɔk nya cikɛ na dee nya. Ram la ya nyan ram mi kui̱ ciande. But ram mi ŋi̱i̱c ciande. Cɛ yi di dhɔŋ. Kɛ mi jiɛ. Ku ŋi̱i̱c ta̱a̱dɛ. Bi dhil cieŋ. Kɛ jɛ kɛɛl kɛ ciande jɛn bi ciaŋ. Ciaŋ go̱o̱rɛ jɛn bi ciaŋ ji̱ mɔ jɛn bɛ liŋ. Ram mi näŋ ni ciek, ram mi näŋ ni gat, ram mi näŋ ti disability. This group kɛ terrorists. Nɛy ti kɛ terrorists. Thilɛ mi diɛn mi go̱o̱r kɔn ba lat kɛ kɛ. Ni Doctor Abiy, di yɛn gɔ̱rɛ warɛgakun ɛ, please allow us only for 1 week. Ɛn ɛ yiëth kɛ kɛ. A gɛ kä woc gaat. Ci nɛy mɛn go̱o̱r kɛnɛ gaat. Ŋuɛ̈ni ti nhɔk ko̱o̱r kä duth kɛn go̱o̱r ni pɛny kɛn tɔn bakɛ yiëth kɛ kɛ. A jɛn the only way ɛn dee Gambɛla dee tekɛ peace. Ka na tekɛ wi̱i̱ kɔam gaat kuäär la raandiɛn. Ŋäcɛ mi lät nɛɛkiɛn ɛ kä cɛ kɛ condemn. Ku ŋäcɛ dee näk. Nɛ in ɛ dee kɛ na ruac. Ŋäcɛ leadership. Leadership. How they terrorists their leadership dee na ŋa̱c. Ŋäcɛ leadership. Do you think terrorists their leadership dee na ŋa̱c? Kɔmiɛn mi ci ran lueek. Ran in a kuäär. Cɛ dee tuɔɔk kä jɛ kɛ bɛ lar nɛy dee nak ran ba nɛy nak Nuɛr ba kɛ. A yɛn cäŋ dee näk kɛn nɛɛkiɛn. Ɛn ɛ lɛn mi jiɛɛk lɛ la mi gɔaa. Bi la dee nɛ ti kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱n kuäär. Ŋut yi dhɔl ɔ. Kuäär cɛ min wä bi ti diaal bi lat min mi ti kɛ duel thi̱n. Leadership is all about guur ŋuɔ̱t. Mi tiek mi jiɛk lat ɛ community bi thi̱n bi gak ɛ ji̱n before everybody. Mi tiek ram mi ca identify kɛ community du mi bi thi̱n kä jɛ na näk bi dhil go̱r kɛ government kɛ police ba kɛp. That is the meaning of government. Government dee lɛ one section. Government lɛ dee kɛ nɛ diaal tin cieŋ state kiɛ country mɔ. I know ci bɛr guic kɛ guic mɔ. Guic bɛr wä mi kuäär mi ran wi̱i̱ kɔm la kuääriɛn. Bɛ ti bɛ nɛ diaal bɛ kɛ woc kä bɛ na joc bɛ na move bɛ na näk. Nɛ kiɛn bɛ bɛr bɛ kɛ päl. So bä la wä ŋäre kɔn mɔ music. Ŋäc kɔn päl, kɔn a dhɔ päl kä. Kɛ bi kɔn guic nɛy dɔ kui̱ kɛ. Kɛ guam nɛy dɔ ba guic ti waŋ nɛy, yual ma waŋ nɛy can. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn thɔk kɛ kɔn, kɛn dhɔl kɛ kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ, mi ji̱ ram mi la wi̱i̱ nɛ, bi ti diaal bikɛ lɛl la wun nɛ, bikɛ päl. Cɛ ilɛt kä ti jiäk, bikɛ päl. So, tɔ̱tɔ̱ bikɛ turn against you. Bikɛ nɛ harm ɛlɔ̱ŋ. Ba inɛ kɛ kɛn. Ko kɛ nɛ tɔ bikɛ ben kɛ ciaŋ mi ko nɛ waŋ, ai, dɔŋ waŋ ɛ can ko nɛ dɔŋ ba päl kɛ Nuɛr. Run. Bɛ yɛ moc kɛ riɛk ko bɛ plan bɛ la ni gua̱a̱ ti thi̱n. Bɛ ta̱a̱ du bɛ ŋa̱c kɛɛl ɣöö then bɛ ji̱ da attack bɛc bɛc. Nɔmɔ ca päl cɛ lɛt kɛ 21st century. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ 21st century näk na rɔ̱diɛn. Thilɛ mi cɔal forgiveness. Kɛ ram mi ci lɛt kɛ mi jiɛ. Thilɛ mi cɔal forgiveness. Only one community kɛ rɔɔd bɛ ram moc forgiveness. Cu community ɛn mi näk ni ciaŋ kä cɛ rɔɔd luäk. How bi time waste kɛ bi forgive kɛn ɣöö bi lar ɛn, pälɛ kɛ. Pälɛ kɛ for what? Kɛ nak naath kɛn. Kɛn i̱ kɔn diaal nak kɛ pɛl, la kɛl, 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 mari kɛ ŋuan kɛ lo̱ŋ. Kɛn i̱ ŋuan cakɛ thuk kɛn. Kɛn do̱r tian tini. Thilɛ mi cɔal forgiveness. Kɛn i̱ ti ci ram ci nuɛ näk. Thilɛ forgive, thilɛ time, thilɛ ni yɛ wä ba discuss. Thilɛ jɛ, don't even talk about it. Thilɛ jɛ. Wee ca lät kä Nuɛr community ram mɔ jɛn the same way back, fact. Mu cäŋ ben. A jɛn way lät na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thinɛ. A jɛn the only way ɛn ba lät kä Anyuak a wäni kä Culuk kɛn ɛn a rɔ̱diɛn ci rɛ mat kɛ. A jɛn the only way wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk na rɔ̱diɛn. Thil mi cɔal i̱ mal. Mal bɛ ben kä ram in ci na ŋɔ̱ŋ kɛ näk wa lät kä jɛ. And then bɛ mal wä lat a jɛn. Ca mal bä lat mi kɛn dueer kɛn ɛ ŋa̱c ram mi terrorist. Only mi mal ben ko terrorist ca joc kɛn wä cɛ mal cɛ dueer cɛ ŋa̱c bɛ ɛn mit bɛ wä cɛn bä loc. And then ba cu guic bɛ ba cu ciö nɛ ba cu support nɛ mɔ kiɛ ba cu nhɔk. No, ba mɔ kɛ something mi ba liŋ jɛ. Why tuɔɔk yɛ, tuɔɔk yɛ di ba yi thiec. Yɛn gar diaal lɛ ri kɛ lil ni ciaŋ. Ca na ri nɛkɛ nɛkɛ mɔ kä yɛn lɛ ri nɛkɛ lil. Te te Gambela, Ethiopia. How de Nuɛri nɛkɛ nɛkɛ jiɛm ti yɛn thin. Sometime ji̱n mi ti kɛ lil kä nak ciɛ mori. And then bi cuɛ bi tha̱a̱ ciɛ mori ni mɛ cɛn a gor. Sometime ci de wä lɛt. I don't like this. Thilɛ mi wä lät kɛ ca nɛk ca nɛk baŋ kä thilɛ justice mi gɔm lat kɛ. Go̱r kɔn bi state ban cieŋ thin kɛ ciaŋ mi jiɛɛk thil ciaŋ mi gɔaa. So ɛn a mi nɛk Nuɛr cɛ wä declare kä Nuɛr. And then ba why ba time ba waste. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal ti te kä Gambela kä watdani diaal. Bia reunite together ku bia mi ce̱tkɛ nɔ bia respond. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk na ro̱diɛn. Mi wi̱i̱ biɛt nak ji̱. And then ɛ benefit kä ram näk ji̱. Thärä diɛn ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ wä lɛ nɛ Nuɛri ŋun näk a yɛmɔ. Ci mɛ kɔn näk kä South Sudan kui̱ mi kä Nuɛr te kä South Sudan Nuɛr majority. Bikɛn respond cäŋ kɛl mi gua̱th bɛ. Community cɛ nɛ gam. Criminal diaal ci rɔ mat against the Nuer. All the terrorists ci rɔ mat against the Nuer. And then ŋuɔt bi run. Mu a matter of time, a matter of ci kɔr mat. Madan group an dhɔran gaŋ. Ma la ni kɛl. Kɛn i̱ diaal ca kɔn bi näk. Thuk duël diaal na kɔn tëë ni lɛm lɛm. Ci kɛn war declare on us. So then ba la̱t kɛ kɛ. Kɛ wee ci kɛn la̱t kɛ jɛ. A jɛn bɛ liɛŋ. Nyɔn nyɛɛl, jɛn the only way. Ci ciötdɛ töl, expect ɣöö bi ciötdɛ bɛ töl. Ci dhɔrɛ ben waŋ, a jɛn the same thing bɛ tuɔɔk kä ji̱. Okay? Anything ca la̱t kä kɔn la mi jiɛɛkɔ, a jɛn the same thing ba la̱t kä jɛ ram mi, jɛn bi kɛn liɛŋ. Ti diaal yikɛ lɛt. Yɛn cua ŋäth ni government mi ci thɛmɛ lät kä yɛ, cɛ yɛ bi luɔk yɛn Nuääri ti te Gambɛl. Federal government thɛmɛ lät kä yɛ. Tɛɛr ko̱r kɛ wee go̱r bɛr, cua tɛɛr ko̱r kɛ wee dan ba ŋuɔk thin cäŋ dee. System government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ja go̱r a ta̱a̱ mɔ. Na luny ni rɔ̱diɛn. Thil government wala allow ku ne wä na wä yiëë cɛ dee nhɔk. But bia lɛt kɛ wee dɔ̱diɛn kɛ piny. Mana lät kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni bia respond. Anyuak a nyuɔth kɛ kɛ ɣöö nɛ ci kɛn bi yiëth kɛ kɔn yoc kɔn kɛ kɛ ko̱r ci kɛn ko̱r an dee luɔ̱ŋ. Thilɛ kɛ ciɛŋ kä thɔl kɛn ko̱r kɛ kui̱ nɔmbɔriɛn. Ɛ yɛn di nɔmbɔriɛn ba cier pɛrɛ kɔn ti kɛn ko̱r ti kɛn yiëth Nuɛri. Ko̱r Nuɛri just ci bi ci simple. Ɛ ko̱r bec bec. Kɛn all the terrorists na kɔn tin cäŋ kɛl mi wee tuɔɔk mi wee ben mi gua̱th ben kui̱diɛn cäŋ kɛl bi raan a thony. Raan a thony kɛ wäŋkɛ ci wumdu. Kɛ jɛn bi ɛ jɛn the whole way lɛ wi̱i̱ mɔɔn. Ca community mi näk kɛ nɛy ti thɔl kɛ ko̱r kɛ nɛy ti tɔt ti ca nɔmbɔriɛn guic nɛy ti thil benefit, thil min kua benefit kɛ kɛ, thil mi jiɛ kɛ kɛ mi kuan kua wec develop kɛ kɛ ni Gambela wee bɛ tok wä luŋ thil Nuɛr dɛrɛ sit like that. Tëëkɛ mi kui̱diɛn wi̱n ni jal thi̱n tëëkɛ mi ti thi̱n. Ni lo̱k ro̱diɛn dee ŋun lo̱ŋ achieve. Ni thia̱a̱n ni kɛn ca jal nyuur kɛn. Lakin go̱r bi kɛn kɛ näk. How they can become a leader kɛ state? Take a terrorist mi na lead. Any terrorist mi lead na ni ciɛŋ la kɛn ca ni wee ba ne kɛn ba näk kɛ. Look at all the position in Gambela kɛn a kan. Thilɛ kɛ feeling mi jiɛ ku wow kä governor randan guath diaal kɔn control. Thil go̱r kɛn ti diaal kɛ lɛl ti kɛn care, they have no feeling ku ti kɛ thilɛ kɛ humanity. Ɛŋu dee kɔmi nan dee nyuɔn ni ca thil ko̱r. Community ca dee nyuɔn ni thil ko̱r. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal la duni wä bia cieŋ gaŋ ŋa jɛn wee pieth kɛ nɛy diaal. Cikɛ yɛl a ŋuɛ̈ni tɔni kɛ yɛn ŋuɛ̈ni kä generation dun. Ɛn ni Nuer generation kɛ ŋuɛ̈ni ni tɔ tekɛ ŋuɛ̈ni. Mi ci rek tuɔɔk kä community bi kɛn community bi kɛn a gaŋ a ko̱r bikɛ yiëëth kɛ nɛy a tɔni. Yɛn wee luɔth kɛ Nuɛri kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ ciaŋ gɔy kä ti kɔn kɛ ko̱r mi ko̱r ben. Kɛn diaal fɛr kɛ kɛɛl. But pal nɛ ci waŋ nɛ can. Whether do̱r mi tɔt can a lät kä mi jiääk cuanɛ yɛ pɛl. A nyuɔth kɛ mi jiääk a jɛn cɛ bi loc for life. Ku raan cɛ lät kä mi jiääk bi go̱r mi gɔaa. And then bɛ ben kɛ second thing mi very dangerous bɛ yɛ destroy kɛ jɛ. Raan mi jɛ lat kɛɛliw cɛ car kɛ car wala kɛnɛ car kɛ cɛ na ham. A lat kɛ a nyuɔth kɛ mi kɛc kɛc. A nyuɔth kɛ duɔɔr mi kɛc kɛc jɛn bɛ understand ɔ nɛn mɛ mi jiɛ cɛ duɔɔr ku dueer a bɛ dueer ku lar wun nɛ cɛ dueer. And then bɛ cu thi̱thi̱n kɛ attention ni ciaŋ ku cɛ mi jiɛ kɛ bɛ lat ku. Mi wee lat nyɔk mi ca lat kɛ jɛ bi ben bi ŋuɛni jɛn then mi bi ben kɛ next. So ɛn ba kuur nɛ ca nɛ kɔn näk kä Itaŋ kä Tiɛɛl Lul ca ciek ca näk. And then ca nɛ ŋuan ca kä moc kɛ buɔt la wä tekɛ critical condition. Ɛ jɛn bɛ kɛ Gambela. Ɛ Gambela news. So ala wut nɛ ca kä Itaŋ ca ram ca ciek kɛl ca näk ca nɛ ŋuan ca kä moc kɛ buɔt kä Tiɛɛl Lul area jɛn gua̱t tuɔɔk duɔth thin ci bɛ tekɛ na bɛ attack terrorist community. So but ram mi tekɛ the back door bi nööŋ cɔt tɔy diɛt bi nööŋ. Bi nööŋ. So dɔ̱diɛn bä la̱r ni ti a ruacni kiɛ ti a gɔ̱r ni jɛn ɛ yɛ la̱r ni mɛ ku ta̱a̱ kɛ second topic bä la̱r di yɔk after this. Nɛ mɛ ɛn Nas News Network. Is kuɛ represent ni Nuer community kuäthni kiɛn diaal not only in South Sudan, ɛ Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Kɛ wi̱i̱ gua̱a̱r Nuer thi̱n kɛ thil dhɛn kɛ two country. All right. So any issue mi ci tuɔɔk kä Gambela, Ethiopia, Nas News Network bear out. But ruac kɛ kui̱dɛ nɛ mɛ ruac kɛ Nuer community and non-political. Ɛn culture a kɛl kä Ethiopia kɛnɛ South Sudan yɛn the same thing, same people. So lɛ nɛ kɛ system da kɛl mi jɛ ben la in term of community system da kɛl. It's not, nɛ mɛ non-political. It's all about mi ci Nuɛri näk ɛn anywhere, mi Nuɛri kä Kenya, Nuɛri kä Sudan, kä ti Nuɛri kä Uganda, kä Nuɛri ti kä West. And then Ba respond kɛ wee ci tuɔɔk jɛ. So nɛmɛ lat kɛ community, nɛmɛ only for community issue. All right. If you are not campaigning, Naath News Network cɛ campaign kä Ethiopia kɛ ŋu, tekɛ election mi lat kɛ ci jɛn. Derɛ lat ni jɛ. So nɛmɛ ɛ duŋ Nuer community. Lɔ kuɛ cover ni Nuer issue, ɛn guam ci Nuer tekɛ problem thin. For your information, ji̱ ram dɔ̱ŋ kiɛ la kɛ ruacɛ da. I think bä te ram bä nööŋ, my friend, and be ready. Ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa, ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa, ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa, ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa. Nɛy tëë te wen wen Kuoth Nhial ca dee wan. Bɛɛrɛ nɔn ca yɛn, bɛɛrɛ nɔn ca yɛn, bɛɛrɛ nɔn ca yɛn. Ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa, ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa, ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa, ci cuɔ̱ndan jɔɔ, ci ciëndan gɔaa. Nɛy tëë te wen wen Kuoth Nhial ca dee wan. Bɛɛrɛ nɔn ca yɛn, bɛɛrɛ nɔn ca yɛn, bɛɛrɛ nɔn ca yɛn. Wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da. Ram ŋul lo̱k ɛ liŋ ɛ bɛ ŋuaŋ bɛ liŋ. Ram te mi ji̱ dee ti̱i̱ cɛ ku thuŋ liŋ. Wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da. Ram ŋul lo̱k ɛ liŋ ɛ bɛ ŋuaŋ bɛ liŋ. Ram te mi ji̱ dee ti̱i̱ cɛ ku thuŋ liŋ. Bi yɛn ji̱ thieekäda, bi nɛy ji̱ thieekädun. Bi yɛn ji̱ thieekäda, bi nɛy ji̱ thieekädun. Bi kamdan tëë thiec, bi kamdan tëë luth. Mi go̱o̱r yɛn duɔ̱ɔ̱r bia kɔk, cia kɔk ɔ bi lɛ naŋ lɔɔrä. Thilɛ ram cam ram ɔ, thilɛ ram cam ram ɔ, thilɛ ram cam ram ɔ. Bi yɛn ji̱ thieekäda, bi nɛy ji̱ thieekädun. Bi yɛn ji̱ thieekäda, bi nɛy ji̱ thieekädun. Bi kamdan tëë thiec, bi kamdan tëë luth. Mi go̱o̱r yɛn duɔ̱ɔ̱r bia kɔk, cia kɔk ɔ bi lɛ naŋ lɔɔrä. Thilɛ ram cam ram ɔ, thilɛ ram cam ram ɔ, thilɛ ram cam ram ɔ. Wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da. Ram ŋul lo̱k ɛ liŋ ɛ bɛ ŋuaŋ bɛ liŋ. Ram te mi ji̱ dee ti̱i̱ cɛ ku thuŋ liŋ. Wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da, wecɛ wi̱i̱da, ɛ wi̱i̱da. Ram ŋul lo̱k ɛ liŋ ɛ bɛ ŋuaŋ bɛ liŋ. Ram te mi ji̱ dee ti̱i̱ cɛ ku thuŋ liŋ. Bi ri̱c a ben ba lat jɛ, bi ri̱c a bä ba lat jɛ, bi ri̱c a ben ba lat jɛ, bi ri̱c a bä ba lat jɛ. Ni mëë tɛr kɔk kɛ jal lap, ɛ jɛn ni jɛn la kuäärɔ, ɛ jɛn gɔy diaal kɛ nyin kɛ cam wi̱i̱da kärɔa. Cua cu jiök ka jiɛ, cua cu jiök ka jiɛ, cua cu jiök. Brother Short Diet. Tëë kuäär Gai Bol. Yɛ puɔ̱nydɛ pär. Yɛ puɔ̱nydɛ pär gal ma. Lɔcna tɛth, lɔcna tɛth. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛ puɔ̱nydɛ pär. Ca wäär bä. Ca wäär kɔ wanɛ bä. Tha wäär rɛw. Tha wäär rɛw. Tha wäär rɛw. Tok late kɛ go̱o̱r jɛ bi ba liŋ kɛ ji̱ Africa tin la kɛ bi kɛ la run waŋ kɛ ta run waŋ kɛ lɔŋ. Ya gɔaa bä, lakin ɛ jɛn ɣöö mi ya nɛn mi da̱a̱n ciɛ gɔ̱r bi bin kä ci topic la thin. So I know ku bä lɛ bɛ riɛ thin. That's true. Yeah. Gua̱a̱c kɛ wä rɛy bä cä lɛ wä kä cɛwdiɛn a bär ca rɔ duɔl thin ɣɔn ŋɔa. A la kɛ mi thin. Ni a gua̱a̱ bä cuɔ ben rɛy ni jiɛn a thin kä kɛ. A lat kɛ ni mɛ jiɛn ni tɛkɛ yulɛ Nuäär mi luɔy yɛ kɛ. Kä lɛ kui̱ yulɛ Nuäär luɔy kɛ ni. So, warɛga ca gɔr, warɛga bä ca gɔr, ya, warɛga ca gɔr, but kan more detail ya thin kan ŋɛ rep ku kɛn kɔmin bɛr kul bɛr ji̱ thiek dan, but ci kɛn thɔl kɛn cia ku mɛn go̱o̱r kɛn ci, mɛn go̱o̱r kɛn ci impossible. Te kɛn a lɛt kɛn diaal kɛ impossible. Warɛga ca gɔr pany, but kan a gɔr kɛ kan ti ji̱ ŋuan kan ŋɛɛt tin jiɛk bɛr tin nyiŋ bɛr diaal go̱o̱r ba la thin kɛn diaal cian diɛn wɛy kɛ na näk kɛ la na näk tɔn ci kɛn Nuɛr ci kɛ la ko̱o̱r ci kɔn la ko̱o̱r tok tɔn kɔn kula wä kɛ jak ku jɛ kɔn ŋɔ. And then yɔ bi ko̱o̱r kula wä dit yɔ ku kui̱ kɛ, but ci kɛn a guic wä ni ci dee yɛ kɛ Nuɛri. All right. So cɛ gɔaa ko cɛ ben ɛn tiani kä Yitaŋ ca ciek kɛl ca näk kɛ nɛ ŋuan tëë serious, tëë critical condition. Ca kɛ moc buɔr ɛlɔŋ dɔŋ ci tha̱a̱ŋ in ti kɛn bä mɛk, according to dɔm ci ruac kɛ Yitaŋ kä Tiɛɛl Lul area jɛn gua̱a̱k ci bɛr ci kɛ na bɛ näk ci kɛ riɛw jɛ nɛɛr kɛ ca moc buɔr diɛw ti mɛn thin ɛlɔŋ. A jɛn ci tuɔɔk and then ci kɛn ciek näk kɛ nɛ ŋuan ti ca moc kɛ buɔr ti tɛk thiak ɛlɔŋ kä Yitaŋ kä Tiɛɛl Lul area. Dɔŋ ci cɛ ruac bä cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat kɛ wun nɛ is something mi ŋa̱c kɛ ba happen ku bar cɛ duerɛ cɛ ɛn mit kä cɛ kɛɛr ku wun nɛ kuiyɛ ku ci kɛn cɛr kɛ car ku wun nɛ mi ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ wu ci bi nyiŋ ram mɔ ci kur ma la ŋu kɛ nhiam. La yuth ni ruac mi gɔaa ca yuth ni ruac mi jiɛ ku ji̱n thol kor. Kɛn ca kɔn nɛ kɛ kɛn mëë nak na rɛy ga guaŋ kɛ kɛn. Ca na näk kä ŋa̱t kä Yitaŋ, Yitaŋ mɔ ya na näk thin bä kɛ kɛn. Ca na näk kä Panyuɔk kɛ kɛn. Ca na näk kä Pulɛŋ kɛ kɛn. Cikɛ jiɛn ti kɛn Nuɛr area ti kɛn a tɛk Gambɛl. Four times. Thilɛ Nuɛr ci wukɛ nhiam ben ni kɛn ti kɛn a näk jay kɛn kɛ social media ci kɛn thok dee lar kɛ terrorist. Ko thilɛ gua̱n dui̱r kɛ mil te ca kiak mi la duer ɛn mit thil bar kɛn duer mɛ ɛn mit thil bar mi dee duer ɛn mit mi dee nɛy kɛ duer. Tiet cio̱w ni kiɛn kua support ni mi bikɛ näk kä bɛ kɛ joc. Ci kɛn guic ɛn mi jiɛ lat kɛn impossible demand something terrorist talk. So mi tëëkɛ mi lo̱k kɛn ɛn dhi lala ti kɛ wec mi gua̱a̱ mi ci nar a pal piny bi yɛn puɔ̱ny bia mɛk. Bia duerun kɛn mi cia duerun bia kɛ mat kɛɛl. Dee yɛ ku liŋ di. Ɛŋu go̱o̱r bɛr ɛ Gambɛl kä Nuääri kä Gambɛl ɛ wec bɛr kɛn Nuääri kɛɛl. Cɔl kɛn ti dee ni refugee nɛ kɛn naath. Yes, ti Nuääri refugee ti kɛ thi̱n kä Gambɛl. Na nööŋ ɛ federal government Ethiopia kɛn ɛ United Nation. But where in the world ba Nuäär ti thi̱n dhɛn ba cɔl refugee dee wec? Nɛ kɛn kɛ kɛn thi̱n dhɛn kɛ refugee. Nɛ yɛ tekɛ brain. Kɛn Gambɛl mi dan bɛr nyi ŋuan diaal kɔn tin tekɛ Gambɛl bɛ kɛ bɛr tiɛn nam riwdiɛn diaal. Tin lɛr kɛ Kilil kɛn Akobo. Ŋa kui̱c mɔ? Ɛŋa ruac thi̱n ɔ? Mi guic wut yal ci mi la na ŋi̱i̱c cam ɔdhɔm, cam ɔdhɔm, cam ɔdhɔm, bee ni bee kä Akobo ran South Sudan. Ci ŋam ci tëë Nuɛr ci mi lat. Kä ci nɛ ŋi̱i̱c na cam jiök bar South Sudan. Nɛy tini ɛ jɛn kuɛɛdiɛn mɛ tekɛ cak jiɛk dee moc ni kɛ island mi tekɛ ocean mi ca cop dee kɛ cieŋ thi̱n ro̱o̱diɛn. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ liöm mi guic bɛ diɛl kakä wɛth. Ɛŋu mi lo̱k kɛn i̱ kiɛn wa̱i̱ bi kɛn cieŋ ro̱l liŋ li̱th? Ɛŋu yɛ cieŋ dho̱ri kiɛn? Nɛy tini cakɛ bi la puɔ̱ny ruac. Ci kɛn ba understand ala puɔ̱ny kun wee näk kɛ naath jɛn ba respond kɛ wee ko̱r kɛ jɛn bikɛ liŋ, jɛn bikɛ liŋ. Kä mi wakä juɔc kä area ni kiɛn cikɛ bi luny jɔk ba own. Nɛy ni kɛn kɛ näk bakä col kɛ lɛn mɔ. Jɛn the language go̱r bär. Ci na kuɔn kɛ näk kɛn ciö nyietkiɛn, näk kɛn gan nyietkiɛn. Thilɛ kɛ bi lät lany ɣöö bi lät ca ya näk kɛ cä nya duun di yɛn näk mi tëëk kɛ bär mi ci kuɔn kɛ nyɛ nuääri mi yiëë na kɛ bär. Dee mi näk cä nya duun di yɛn näk. Mi ba dee näk di. Kä mi ci na wä yiëë dhɛ cɔt guur kä ma jak bɛ dial la te kɛn kɛ puɔt. Kɛ ko̱r pa yiëë kɛ 3 week ago. Cakɛ jiök cia jiɛn wi̱i̱ ɛn ni. Kɛ yɛn kɛ kɔn ji̱ cieŋ gaŋ kɛ nuääri cakɛ dee mɛ näk. Kä mi tëëkɛ ber tëëkɛ nuääri dee jiäk tämɛ te ro̱l bär te dee kɛn kä yiëë bär kɛ nuääri. Dee raan kɛn. This is cikɛ thilɛ kɛ humanity, cikɛ nɛy ti na ruac Gambɛl te ni kɛn thil kɛ la kuɔt näk kɛ nuääri go̱o̱r kɛ ni ŋu. England a lɛn ɛ lɛn government ci lɛn diɛn. Mɛn ɛ area nuääri ti buny thi̱n cakɛ dee mɛ näk. Ɛŋu ɛ lɛn Ethiopia lɛn government. Ni dhɔr mi ci ni guɔc ca guur kuny thi̱n mi ca rik rik dee wɛt te mɛ ŋäc kɛnɛ. Mi a lar federal government. Lɛn kua own a government. Ci ni indirectly ci ni ŋuan ti kɛn understand. So ti lɔc tɛth ko ci ben kɔn thiek kɔn kɛ bär. Kɔn diaal kɔn ji̱ keny kä yɛn lɔw. Ɛni lɛl gua̱t tɔ lɛl mathin. This cɛ na ŋɔŋ ŋu go̱o̱r bär ɛmɔ. Bär dee kɛ lɛ duŋ kap kɛ lɛn diɛn dee kɛ jiɛn kɛ jɛ dee kɛ naŋ ɣöö ciɛn gua̱a̱m ci thiek kɛ human being dee ruac ni ŋu dee ruac ni guur. But impossible ko ba lɛn back up. Ko ŋäc kɛn ni kɛn bä kap. So kɛn go̱o̱r kɛn ŋu. Duŋ lar federal government ɛ ɣöö nɛ kua yiëë. Yɛn nuääri kɛnɛ bɛr kä Gambɛl kua min yiëë thilɛ mi naŋ ni thi̱n. A jɛn the local language a jɛn kɛl dee bɛr understand ɣöö duɔ̱ɔ̱r gula mi jiääk. Ɣöö ca bä lar government kä Ethiopia federal government ɣöö nɛ bi na yiëë ko ca kum ja lar. A jɛn kula ka̱n diɛn ɣöö bikɛ na yut kɛ näk all the time loc kɛ naath ni rɛl naath näk näk mɛn kɛ näk ni mɛn ciek dee näk. Kɔn nueer mi a mɛn bɛr ca jek dee kɛ näk näk kɛ ŋu kä kɛ mɛn. La go̱o̱r ni wuni mi ram thil mac bä ca näk näk ram mi tek mac. Bɛr go̱o̱r kɛ ni ŋu ni kɛn kɔ ci kɔn kɛ look look kɛ naath kɛn ni nueer go̱o̱r ni tëë jɔk. Kɛn kɛ human being. Ɛn a bä kudin kɛ kɛ human being mi look kɛ nueer and then they are not human. Anyway, kɛn go̱r bɛ dominate ɛn ni lɛl ben bi kuäär min ŋäc bi lat kɛ kui̱ kɛ topic ni mɔ. So ca nɛ kɔn nak piny ca nak ca ciek nɛ kä Itäŋ kä Tiɛɛl Lul area ŋäc. And then ca nɛ ŋuan ca moc kɛ buɔt ti thiak thiak than ni kɛn mɛ kɛn bɛ näk na tɔn ci kɛn ben ci kɛn na ambush ko jɛn culture yɛn kɛ terrorist ti la ambush ni na. So sad. A Gambɛl cɛ Itäŋ cɛ liŋ yieth na thin kur dit ko in wɛri kɛc. I don't know, federal government diɛ kɛn involve yɛn lɛ biɛt. So we don't know gua̱ kur cuɔ̱ŋ thin dɔ̱ŋ federal government cɛ gak cɛ lɛl cɛ kur cɛ rɛy cɛ ŋu, I don't know. Mɛn cɛ liŋ jɛn ɣöö ci na yiëë jɛ na cɛ yiëë na kɛp ko ya cap gua̱ mi a ciɛŋ näk. Ci nuɔ̱ɔ̱r amɔ. Ci nuɔ̱ɔ̱r amɔ ca gɔ̱r. Anyway, ɛn lɛl ben. Ca jɛn Gai Bol, thank you. Nɛrɛ biɛw diaal ti liŋ kɛ. Yin ci ti gɔw lat. Kä la mi liɛbɛ nɛmɛ. Ca nhɔk ko bä riet thi̱n ko ɛn ta̱a̱ kɛ ŋäc kɛ bär ɛ gɔaa. Ɛn jɛn bär jɛn ɛ cäŋ kɛɛl. Ɛn jɛn kä bär ca gat gua̱a̱th bɛ nääni kä Itäŋ do̱r mi duŋ tiit tɛ thar pa̱a̱m jɛn ɛ wee jɛn ɛ kuël ɔ puɔ̱ɔ̱k. Ɛ la ɛ mɔ niay kiɛk yiër ɛ kɛn kä jo̱o̱l ma yɛ ya kɛ kui̱ bär. Ɣän cä cäŋ kɛɛl kɛ bär. Mɛ ŋuɔt ɛ kuɛ. Ka kä boarding school, ka köpɛ tɛ boarding school. Ɛ jɛɛnɛ kɛn ciandiɛn. Ɛ cia mɛ bɛy bɛy Gai Bol. Mëë cäŋ na duel gɔrä. Kɛn mëë ca guiy ku ca rɔ liŋ ɛ naath cua duel, cua duel tɔy cua kɛ da̱a̱k. Ɛ jɛɛnɛ. Lakin mëë ca duel da̱a̱k, kɛn kui̱kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la majority kä Akobo. Ɛ jɛɛnɛ mëni mi cɛ duel ti thia̱a̱ŋ. Ba tha̱a̱ŋ na nyɔm mat kä ŋa̱t kä duël kiɛn. Kɛ wäär bä raan wä jiɛɛn wëë rɛ jiɛc piny kɛ mɔ yɛ lo̱k ɔ bɛ nuɔ̱ɔ̱r wä yɛ. Cu na de thin ba report nɔmɔ cɛ luŋu. Ɛ jɛn ba lɛl ɛmɛ. Mɛni mɛ cɛ wä lɔc kua̱r kɛ ɣöö mɛ dan kä kua̱r la kua̱r cieŋ. Ɛ kɛn te liŋ kɛ jɛ la bɔ lɔŋ. Ɛ jɛn cɛ lɛ nɛmɛ mɛ kun a lɛ näk ɛ mɛ näk na ɛ ɣöö tɔ̱ kɛ kua̱r ti la kua̱r yio̱o̱ni. Ɛ jɛn ɛ jɛ näk na ɛ täämɛ ro̱l buny. Duŋ ɛ kua̱r cieŋ ɛ täämɛ ciec ɛ thɔk. Ɛ jɛn ɛ jɛn mëë ca ɣɔn ɛnɔ la na ba bi näk ɛ puc bä. Ɛ jɛn ɔ kɛ lat ɛ pay lat jɛ kä ɣöö näk la näk ɛ na jɛn dee näk kä bä. Tua ɣɔn kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ lakin mi kɛn ɛ ca yɛ kɛn mi cɛ ca yɛ kɛ guut. Ɛ jɛn ɔ mi la liŋ kä jɔk ba dɛɛŋ cɛ wee ca nyan kuɔm cuɔl nyan kuɔm mɔ yɔŋ. Ɛ jɛn ɔ yɔŋ nuɔrä. Lakin mëë ca kɛ wä lɛl kɛ lɛl la lɛl kɛ na kɛn bi luɔc kɛ na ɔ yɔŋ biɛn wä luc bä jɛn kuɛ la lar ɛ ca nyan kuɔm cuɔl. Ɛ jɛn ɔ mëë jɛ na ŋɔŋ. Kɛn tekɛ pa̱nyni thilɛ kɛ kui̱dun ɛmɛ pa̱nyni te tekɛ kui̱ köp. Kɛ pa̱nyni ti ca lat ca bul. Ala ɣöö la moc kɛ ŋa̱t kä la cärɛ kɛ kɛn dɛk ba moc gua̱a̱ mi thol kɛ thok mac thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la lo̱k duɔ̱ɔ̱r. Pa̱ny tɔ̱rɔ ka pa̱a̱ naŋ ka i̱ bol. Ɛ jɛn ɛ ca kɛ töl te ciɛŋ kuëth kä tɔ̱ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ te nɛy thi̱n kä lɔw cä kä lɔw cäŋ bɛ la kɔn ɛ wee la kɔn rac cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. A dee kɔn ɛ cɔl i̱ nɛy ti kiɛɛk kɛ kɛ. Pa̱ny lɔkä ɣöö ŋäc yɛ kɔn te nɛy kɛ lɔw raar kɛ lɔw kiɛɛr. Ɛ jɛn ɛ lɔw raar ken kɛ ben kɛ lɔw kiɛɛr ɛ te dak kɛ bär. Pa̱ny lɔw kiɛɛr kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ɛ cä kɛ nɛy ti go̱o̱r ca ciö nuɔ̱ɔ̱r ɛ go̱o̱r ɛ kɛn. Cä kɛ nɛy ti go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r. Ala ɣöö mi thiäŋ ni kɛn kɛ thiäŋ kä yɛ go̱o̱r kɛ ni thiäŋ. That's it. Jɛn tekɛ ji̱ köör. Lakin cɛ cak kɛ ciaŋ ɛmɔ kä ɣöö kɛn ɛ tekä kɛ. Tekɛ riɛk kä ɣöö kui̱kɛ, tekɛ riɛk kä ɣöö li̱wkɛ. Kua la wa ŋa̱c run kä ɣöö mi cä kɛ kulɛ li̱w. Ba kulɛ ŋa̱c kä ɣöö kɛn thilɛ kɛ luäŋ. Cɛ rɛ mɛ lak rɛ jɛ mɛ danɔ ba kuɛnɛ jiök kɛ bia wänä kä pat dɔɔc in state ɣöö bä na tekɛ köök. Tɔrɔ ti la lat kɛ jakä la run. Ba ɣä jiök wuni thil nɛy ti dee wä pat dɔɔc. Nɔmɔ wec ɛ wecdan kɔn diaal. Ey. Mɛn mɛ yɛ na ŋɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ däkɛ. Dakä kɛ kä tha̱a̱ŋ ti tɔt. Ɛ pany tɔrɔ cua kɔt cua kä waŋ. Nɛn kɛ tu liɛn gua̱a̱m nan. Ɛ jɛn ɛ mi ca lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn kui̱ mɛ ga̱a̱y. Mi payɛ lar kä ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ ɣöö mi ɛ mi dee kɔr ɛ yio̱w. Ɛ jɛn ɛ nɛy ti nak ɛ na kɛn gaat kɔn ti ruec ɣöö kum. Kɛ ɣöö tekɛ ruac kɛ ruac ɛ dee ruac kɛ ji̱ cieŋ ɛ dee duɔ̱ɔ̱p tuk kɛ jɛ. Ɛ jɛ nɔ ɛmɛ bi bɛ mɛ bä kɔn bɛ liŋ kä ɣöö tɛ nɛy ti ca ŋak ɛ cäŋ ɛ dan yɛn guutdɛ. Ɛ jɛ nɔ thilɛ bar mɛ dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ tämɛ. Lakin ga̱a̱y nɛ kɔn ca kɔn liŋ. Banɛ näk kɛ ni̱n nyuurä. Kä run ɛmɛ canɛ liŋ ɛ täämɛ cä raan li̱w kä tɛ nɛ ŋuan te tekɛ buɔ̱ɔ̱r. Ban dɔ̱diɛn nyɔn i̱ liɛŋ ɣöö thilɛ ba lɛl. Ɛ jɛɛn kɛn ɛ nɛy ɛ tɔ̱ tɔ bä tɔ ba na bɛ nä tɔ. Cä kɛ te rɛy rɛɛ. Ɛŋu na jiɛn nɔ ba kä wi̱i̱n. Ɛ gua̱a̱th la ka bä thi̱n nɔ ba ca kui̱c ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛŋu ca wä däk bä na na̱n kɛ kɛ. Okay, mi jiöör ji̱ kä ɣöö nɛnɛ jɛn tɛɛkɛ nɛɛkɔn ti tekɛ kum. Kɛ ɣöö nɔmɔ te mi jɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Bi kum wä yiath bä kum wä nyieny na. Ciɛ jɛn a jɛn a dual kɛ na bä nɔmɔ mɛni ɛ ɣän. A jɛn nɛɛni jɛ mɔ kä ɣöö thilɛ mɛ dee guiy kä ɣöö nɛnɛ i̱ dee rieny thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kä ɣöö nɛnɛ tɛɛkɛ situation mɛ a thi̱n. Ɛ jɛn kä situation jɛ luäk ni a ga̱r kɔn ka cuan ka pal ɛ go̱o̱r kɛ bä na ruac kɛ ga̱r. Ko nɛmɛ jɛ na ŋɔŋ ga̱a̱c. Ɛ tɛpɛ rɛy positive ca lɛ mɛ naŋ kɛ bɛ tɛk juɔk. Ɛ bɛ tɛk thil ram mi ca lar i̱ cä li̱th. Nɛy te wa na nap piny ni duel Kuɔth. Cä na biɛt cä lɛ mi ca lil kɛ i̱ te kumɛ mi bä na luäk. Cä lɛ kum bä na luäk ga̱a̱c. Kumɛ ana lɛl lɛ wä juɔc in ni kɛ kä ɣöö cä na nyieny kɛ bärɛ gua̱a̱c a däk ɔ bɛ na wä juɔc in. Ba kulɛ jiök kä ɣöö nɛy tëë la na̱kɛ. Ɛŋu ken yɛn kɛ juɔc ɛ bärɛ la bä la ka bä tek ni kɛ. Ma dee kumɛ gaŋ na ga̱a̱c. Ɛŋu dee kumɛ na wä gaŋ kɛ ɣöö ca kɔn näk. Kä näk kɔn bär. Cɛ ca ba kɔn gaŋ. Ca bär bi gaŋ mi bäth. Ɛnɔmɔ gaat dee luɔt kula ŋu gaar. Lakin kɔn go̱o̱r kɔn ruac gaar kɛ kua̱r kɔn. Ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti lät kɛl kɛ wumät. Nɛmɛ tɛk kä gaar. Ɛ jɛ ɛnɔ. Aduŋ ɛ mi lat ji̱ rɛy cieŋ ga̱a̱y. Ci jɛ te pek. Lakin ɛ ɣöö la ka wa nuŋ kumɛ nɔmɔ jɛn ɛ dual kɛ na diɛ wec. Ciɛ ɣöö dhɔl ko̱rkɛ. Ca bi lar nɔ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Kuɛ la ɣöö te nɛy tɔ tik tik ɛ ko̱o̱riɛn. Kɛ ɣöö ni ɛ jɛ la mëëdan bä. Kɛnɛ la na nyiny. Lakin kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ na ŋɔ̱ŋ mɛ ni ɛ jɛ la piɛ ŋɔ̱ŋ. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛ päl na kɛ ɣöö ba kɛ däk rɛɛ tɔ mɛn mɛ jɛ ɣöö jiɛn. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ɛ jɛn ɣöö cɛ ŋɔ̱ŋ. Ɛ mɛn ni ɛ bär ɛ däk mi tɛk wi̱i̱ ciɛ raar ɛ ŋu ca kɛ däk. Mi ca kɛ däk thilɛ mi dee yɛ naŋ thi̱n. Dee ŋa̱c i̱ nyieny ni ɣa̱l. Lakin jiäkni duŋ rɛɛl la duk nɛ bɛɛn. Ɛ jɛn dee kɔn ɛ guic ɛ ku dɔ̱ŋ cä di gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ka duun raar ɛmɛ bär ɛ ti tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ ni raar. Ɛ jɛn man ɛ kɛ lɛl ɛ wä näk jɔk. Ɛ kɛ lɛl ɛ wä näk jɔk. Ɛnɔmɔ ɛ jɛn wɛy ɛ guɛy ɛ ku nɛnɛ bä kɔn luäk ga̱a̱c. Ɛ tääm bi cakɛ wä näk jɔk. Manadɛ ɣöö dee kɛ dual kä ɣöö ba na bɛ näk wanɛ mɛ ba ŋa̱c kä ɣöö nɛnɛ ɛn na ca wä ŋa̱c kä ɣöö näk na rɔ. Ɛ jɛn mi wanɛ lɛl jɛ nɔ ɛ bɛ te canɛ kɛ wä näk jɔk. Manadɛ ɣöö cɛ bi te pɛɛ kɔn ɛ kɛ wan na piny jɔk ɛ ba lɛ wä liŋ ɛ kɛn. Ɛ jɛ ɛn nɛy ti thieekä tɔ a kua jiöni kɛ wi̱cdun te cuŋä. Lakin ɛ duɔ̱ɔ̱p bä mɛ a ka̱a̱c raar kɛ ka̱a̱c raar. Ɛ jɛn dee kɔn ɛ lat kä gaarä kɔn di kua̱r. Go̱o̱r kɔn ruac kä gaarä. Kathɛn kä kui̱ puɔ̱nydɛ. Kä kui̱ kä kɔn a bak ɛ dämɛ mi canɛ wee ruac nɛ. Why not? Ɛŋu cä na ruac kɛ jɛ mɔ? Ɛ jɛ ram mi no̱o̱ŋ dee. Kä jɛ ram mi te nɛy ti nathɛ. Ɛ ta̱mɛ la kɔn ruac ken kɔn kä kui̱ mɔ bak. Rɛy ruac. Why? What is the reason? Kä jɛ la kuäär. So manadɛ ɣöö ɛ jɛ ram mi dee kɔn ruac i̱ ciötdɛ kɛ ɣöö ɛ jɛ ram mi dee bä niɛn. Kɛ ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ nakä tɔ. Kä ken kɔn thuɔ̱k kui̱ mi liŋ. Ɛ jɛn ɛ täämɛ la kɔn a wee wumɔt ɛmɛ, wumɔt ɛmɛ. Jɛn wumɔt nɛy kɔn a ruac ɛn ɛ kiɛ. Ɛŋu canɛ mɛ lat ɛ wä banɛ mɛ liŋ. Ɛ la ɣöö i̱ cä thuɔ̱k kui̱ ɛn lat kɔn. Ɛ jɛn manadɛ wä kanɛ mɛ liŋ. Dɔ̱ŋ dee nɛy di liɛŋ ɛ jɛn lakin kä ŋot ɛ too slow. Nɛmɛ go̱r ɣöö ba speed up gɛ. Bɛ lä lo̱ŋ. Tɛkɛ jɛ thɔk piny ciɛ rat dädiɛn. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti nuɔ̱ɔ̱ri lät jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö canɛ bɛl bar. Bar ŋäc kɔnɛ a ruaacni bär kɛn ci lat ɛn a ŋäc kä kɛn diaal. Ɛ täämɛ mi cɛ wee i̱ tëëkɛ mi lat ɛ lät ni kui̱ kumɛ. Dee ɣɛn ɣap. Cɛ ri kɛ a guɔ. Ɛn ɔmɔ cɛ i̱ go̱o̱r. So bɛ dhil liɛŋ kä ti lat kɛ nɛɛkiɛn. Lakin ka go̱o̱r kɔn ruac kɛ thɔk. Something wrong wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö jɛn mi cɛ na wee kap kɛ ko̱r. I̱ tëëkɛ di mi ca nööŋ i̱ mi gaŋ na. Kä na thi̱n ca näk kɛ nɛy tɔ nakä tëë nikä i̱ di wa ca nööŋ. Kä wa te di thi̱n. Lakin jɛn Bible kɔn go̱o̱r kɔn ruac mi di̱i̱t nɛ kɔn a puc mi dee kɔn a la̱r kɛ ga̱a̱r. Ciɛ ɣöö kua pi̱ri̱ ni ko̱r ɣöö cɛ rɛ mi cɔal i̱ wä bo̱ŋ te gɔ̱rä nin a wanɛ. I̱ dee ko̱r mi kua ku pi̱ri̱. Ciɛ ko̱r kua pi̱ri̱ ɛ kɛn kua ko̱r pi̱ri̱ tɔ̱ bär ga̱a̱r. Pa̱nykiɛn aŋa na cɔal ɣöö dee bi jiök cɛ rɛ bi kuc la̱r ca ma bum. Kɛnɛ wur mi la cɔal i̱ ŋa̱t mi la nɛ ŋi̱i̱c ɛ pa̱ny. Ɛ yɛ nɔ. Ti la puɔ̱nydɛ wur ɛmɛ cɛ te kuet puɔ̱nydɛ. Kuet a raan a ko̱o̱p, a ko̱o̱pdɛ. Ɛŋu lät ɛ kä UN ni? Ciɛ ɣöö rɛw ji̱ bä. Nɛy diaal bä ni kɛn. So thilɛ ram mi la refugee dhɔrɔdan mi dan te guecin mi thiec kɛ China yɛ gat rɛy kɛ kɛ cuk. Cɛ gat rɛydan ruac car cɛ thiec cɛ wee tɛkɛ wuɔ̱t mi ca thiec i̱ cuɔl jɔak i̱ bee wi̱i̱ i̱ bee ro̱l bunyni kɛ ruɔ̱ndi. Yɛ kulɛ wee tɔ la thiec ni cuɔl, tɔ la thiec ni cuɔl jɔak tɔ päl ruacni kiɛn i̱ bi bɔlɔk ni kɛ. Ɛ yɛn so la wä kui̱c ɛ kɛ ɣöö jɛn ruacɛ kɛ 72 ni. Cä kulɛ wä thiec kɛ cuɔl jɔak bee kɛ 72. Ɛ yɛn so jɛn kɛn nɛy ti bɛy bɛy. Gai Bol go̱o̱rɛ banɛ tek serious nɛmɛ. Canɛ riwdɛ bi latdɛ puc kä ŋa̱t kä. Kä la ciow. Lakin kɛ ɣöö mëni ɛ kɛn tekɛ ciow, ciow tekɛ thi̱n tekɛ 300 and something. Kɛ ɣöö jiɛn ɛ thi̱n. Ti lat kɛ ni nyin ka̱a̱c ni pa̱ny. Te nuɔɔri diaal thi̱n ti gɔ̱rɛ nin bä. La liŋ ni ɣöö ɛn ni nuɔɔr ɛmɔ cä mi jiääk la rɔ. Te mi la cɔal a guɛl lɛ thi̱n. La liŋ ni nuɔɔr ɛmɔ cä mi jiääk la rɔ ba bä lɔk. Kɛ ɣöö jɛn lat kɛ ni ka̱a̱cni. I̱ ɣöö i̱ thilɛ nuɔɔr mi go̱r ɛ kɛn kä Gambɛlɛ kɛ ŋu ɛ kɛn lat kɛn. I̱ kä ba lat buny kɛ ɣöö bany kɛ piny nin cä wä kä thok buny. Ɛ jɛn. So jɛn Gai Bol kɔn, cuarɛ jakä cu ja̱a̱ri. Kɛ nɛy ti dee ka̱m ni kɛ thok duël kɛn. Ɛ thieek kɛ kɛ. Cɛ nuɔr go̱o̱r cäŋ mɛ la kɔn rac cɔl i̱ ban i̱ nyieny cɛ mɛ. Tɛɛt ca nuɔr go̱o̱r. Cɛ bär ca nuɔr go̱o̱r. Nɛy ti go̱o̱r kɛ nɛy ti thieek kɛ. Thieek nuɔr. Go̱o̱r kɛn i̱ ci thieek kɛ diɛn. Ɛ jɛn. Cäŋ ni ɛ wur ya jopɛ mi nyieth. Kui̱da kui̱ mi. Mana do ka, kan jeni gɔkdɛ. Mi dee woc kɛ jɛ kiɛ lo̱k ni ɣöö ba woc bä. Kɛ ɣöö mi na wi̱i̱ diɛn ca wee tëë ca dɔp. Kä cä kɛ ben ɛ wi̱i̱ ba bɛ näk ni na ca cieŋ bi cuak. Ɣöö there's no way kä ɣöö ba cieŋ cuak. Ka jur muny muny mi jiɛ nɔmɔ ka cä kɔn di jak kä ɣöö bɛ kɔn i̱ very weak, i̱ very weak. Ba liŋ ni ɣöö nɛnɛ. Duɔl a muɔc ɛ pek gaarɛ. Ciɛ mɛ a muc pek kä thi bo̱o̱r. Ɛ täämɛ cɔk wä piɛl mi cɔal bar. Ɛ kɛn bä wä wel na wanɛ mɛ. Kɛ bär thi bo̱o̱r iti. Kɛ wä cɔl kɛ nyɛ diec ni kiɛn tëë kɔn tëë ca pieth kɛ kɛn thɔŋ ni. Ɛ jɛn. Ca gua̱a̱m mi cakɛ bi lɛl ɛ juɔc thi̱n ca bi jek. Ka nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ wä dee kɛ wä gua̱a̱m. Wä. No. That's good. Yeah. Cɔt ci rɛy gɔaa lɔ. Rɛy gɔaa ci lat lɔ. Yeah, thank you very much. Hello, what, keep talking. Ko ni bɛ, an cɛn bɛ jɛ. Ɛ pin ca la dɔt de wä dɛ. Hello? Yeah. So I go jak ko but, yeah, cieŋ liŋ mui. Okay, jɔ go ta cɛ. Yeah, yeah, jɔ la da ŋuɔ. So, bana commercial mɛ dama go. Okay, okay. Commercial, yeah. Yeah. Okay. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Beautiful land, Gambela. Gambela, Gambela, my beautiful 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 Gambela. Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we choose to one another. So let's keep the love in that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Zero. Yeah. All right, yɛn ɛ diaal tɔn cakɛ luny jɔk kɔnɛ cɔt. Ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ, welcome. Walɛ ruac kɔn kɛ kui̱ Gambela. Kä Itaŋ kä Tiɛɛl Lul ca ciek näk, ca ni ti cop ŋuan, ca kɛ moc kɛ buɔt, kä ti kɛ critical condition. We don't know kɛ mɛn ca moc buɔt kiɛ kɛ wuni kiɛ cɛ kɛ guɛl kiɛn kan ŋa̱c. Ci bɛr cikɛ ben cikɛ ciek näk, and then cikɛ ni ŋuan cikɛ ni moc kɛ buɔt ti thiak thiak. Kä cɛ liŋ mandan bä diɛw jɛ ci na yiëth kɛ kɛ ci ŋuɛn ben lo, and then ci kɛn kɛ mi ca na jɛ piny jɛ ca ciek näk kɛ ni ti tɔɔc kɛ tin dɔŋ ca moc buɔt thiak thiak lɛl kap ci lɔc na cu ci lɔc ŋuɛn jɛ waŋ ni ka ko̱r ci yiëth mandan kiɛ pan, I mean pan. But kan kulɛ ŋa̱cni wec ko̱r wec jɛ mɔ. So bi kɔn kä social media ku ba ŋa̱c wu kɛn bɛr ci kɛn kɛn bi kɛc ku ne ko̱r mi tuɔk kɛn. La kɛn bi kɛn attack, and then nɛmɔ a terrorist act. Mɛn tɛɛr kɛ ba na bi näk kɛ. Ŋu näk kɛ na yɛ ca ŋu ca lɛl ŋu for no reason. So ci lɔc tɛth, dämandan cɔt ku ci ben wala first time, sometime la wi̱ni ji̱n, most of the time la wi̱ni ji̱n. Ɛn cɛ gɔaa ku ci ben gua̱th mi kä Naath News Network. Ɛn bi moc kɛ riet kɛ wun nɛ ci kɔn bi jɛ nyɛ lɔŋ bä ko ca wä. Ca jɛn Gai Bol, bä ca wär bä kä kɔ, ca pa wär. So ala wä mɛ bä lar kɔn, a ruac kɔn nɛ. Ci wä cɛ na luɔth, ci wä ca liŋ, liŋ kɛ jɛ, kɛ nɛ kɔn mɛ ni ŋuɛn, ci dee ko̱ tɛth liŋ kɛn. Mɛ lar ji̱ mɛ dan ku jiɛn ci ciek ɛ ta̱a̱ mɛ lɛl kɛ ko̱r. Akobɛ. Duɔ Akobɛ mɛ dan cɛ jɛ lam ŋɔ̱ŋ kä kɛn bär. Ɛ jɛ nɔ. Mɛn mɛ yɛn a pal ko̱r. Ɛ jɛ nɔ. Ciɛ ɣöö thilɛ nɛy ti lät kä kumɛ. Kä na thin lakin dieel na kɛ käri mɛ dan. Ɛ jɛ nɔ käri kiɛn kɛnɛ käri nuɔrä kɛnɛ kula wurum. Gɔl ti wa ŋɔal la thin. Ɛ jɛ nɔ bä nɛy tɔ ba lakdiɛn wä naŋ, bä nɛy tɔ ba lakdiɛn naŋ. Mi lo̱k kɛ kä nɛy ti lat jɛ nɛy ti thin nɔ mɔ. Kä täämɛ nɛmɛ cɛ met kä ɣöö nɛnɛ tɛ nɛy ti kuana la ruac. Kä nɛy tɔ kɛ nɛy ti la ji̱ kumɛ ti ji̱ kɛ duɔɔp thin lakin kä käri mɛ dan. Lat kɛ ni wec. Lakin nɛy ti lat kɛ ni yio̱o̱kiɛn. Ca lɛ ni wec ca di lat cɛ rɛ kɛ lat la kär kiɛ bok mi ruac nɛɛkɛ. Kä ɣöö lo̱o̱ jɛ kä ɣöö nɛnɛ bäkɛ tekɛ riɛk. Cɛ di pa̱a̱r kɛ ram mi ruac ni ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ te mi jekɛ. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛ täämɛ. Ɛ duŋ ɛ ta̱a̱ cieŋ ɛ wän. Ɛ thilɛ ɣɔw mi ca mat kɛ kumɛ. Ɛ nɛmɛ cɛ dee ŋot pa̱ny naath. Ni ɛ kɔr guath ɛ ci wä. Ɛ jɛ nɔ. Bär ca näk na bac tok gaak. Ɛ thin. Ɛ yi täŋɛ dan ɛ te nɛy diaal thin cɛ na liöm tekɛ thin ɛ ji̱ South Sudan i̱ la refugee. Kä ŋot ɛ wan a näk yiëër ɛ kɛn kɛ muni ti ca kiɛ yiëër. Ɛ thil thaba. Mi dee ku guiy ku mi kiɛ ŋuani yiëër ba na kulɛ wä näk. Bi kualɛ lo̱k ɛ naath canɛ jɛ ŋäc. Jɛn kɛ nɛy ti jɛ lɔcdiɛn cɛ cak inɔ. Ɛ jɛ nɔ. Lakin duɔ̱ɔ̱r la luaŋ jɛ tit. Ɛ jɛ nɔ. Ɛ nɛy ti ca lo̱k. Naath la naath thuk ar ci ɣöö cɛ naath thuk. Ɣöö ba wee ŋuan yɛn. Mi li̱w nɛy rɛw walɛ. Ciɛ kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ram kɛl cä ku duth piny ɔ. Kɛ nɛy tɔ̱ dɔ̱ŋ tɛkɛ ram tɛ buɔ̱n mi di̱i̱t dɔ̱ŋ bɛ tɛn ram kɛl mi duth piny. Mana do cä ka nɛ di dɔ̱ŋ bä ka nɛ rɛ. Wi̱ny ni ni muɔlɛ cɛ rɔ wä nyɔk tɛ ram kɛl cä ka nɛ di cä ka nɛ diɔk. Ɛ jɛ kä nɛy tɔ̱ ciɛ ciek mɔ dee tɛ gaat daapɛ. Ɛ jɛ cɛ bil dap ɛn muɔl. Ɛ jɛ gaat ti la nakɛ dee gaat bɛ dap. Ca gaat bil ɛ dap. Dee ti population cɛ wä piny di. Another population la wee piny. Ɛ jɛ kä ɣöö cɛ duɔɔr cɛ bi te puɔ̱ny nath. La lɛl kɛ jɛ tit. Duɔɔr mi cɛ yi ŋɔŋ la mi la cɔl i̱ la nuɔrɛ wee i̱ bä rɔ ŋuɔn ŋa̱a̱ny. Ɛ wee ci rɔ ŋuɔn ŋa̱a̱ny cɛ te i̱ cɛ lɛ gɔɔlda. Cɛ lɔdiɛn mi bi cɛ lɔɔl te ti te diɛn. Ɛ jɛ nɔ bi ku lat ni jɛ kä ɣöö kuɛ jiääk a ku jiääk kä bɛ cu gɔaa bɛ cu gɔaa. Ciɛ mɛ ca lɛl kɛn ji̱ kä bo̱o̱r. Ɛ jɛ nɔ lɛl yɛ ni kɛ ɣöö guɛc jɛ bä kä pa̱nynikiɛn ŋäl kɛn kɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cakɛ di luäŋ kɛ däk. Ɛ jɛ nɔ kɛ ɣöö kɛ pa̱nyni ti ca bul. Ɛ jɛ nɔ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k. Cu na rɔ nuɛn rɛydiɛn kɛ ɣöö kuat kɛn pa̱nykiɛn kɛ ɣöö cä na riɛk kɛ ɣöö ba ŋak mɛ näk ba ŋak pɛn. Ɛ jɛ nɔ kɛ ɣöö nak na puc kɛ nɛy ti kuɛl ɛ kɔn ni puɔ̱nydiɛn. Ɛ jɛ nɔ kɛ ɣöö tekɛ li̱pä. Ɛ jɛn ɣöö ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛ nɔ kä cuakɛ luäk ɛ däk. Ɛ mi cɔal i̱ ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny ɛnɔ mɔ ɛ mɛ dakɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee guiy kä ɣöö dee na thuk kɛ nɛy ti kuɛl ɛ wä köni kɛ duundiɛn mi tekɛ thi̱n ɛ li̱ep ɛ li̱ep kɛ jɛ. Kä ŋi̱i̱c jɛ ku ɣöö jɛn lia̱a̱ nɔmɔ. Lakin kɛ ɣöö ci rɔ ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny cua dhil lat. Kɛ na naŋ pa̱a̱n. Ɛ täämɛ kä Köpɛ thilɛ ram li̱w. Kä mëëdan ɛ jɛ lia̱a̱, ɛ jɛ lia̱a̱. Thilɛ cäŋ. Ɛ duel gɔrä cɛ tekɛ cäŋ. Kä ba bɛ ri tëë te nɛy thi̱n ɛ bɛ te thilɛ ram mi la̱r kɛ ca yiɛth ɛ wal. Inɔ bä ri ciëëni li̱w naan ciaŋ. Ɛ jɛɛn cu na pal puɔ̱nydɛ nɔm kɛ gua̱a̱m bä ɛ bɛ cië cɛ bi thuɔ̱k. Ɛ jɛɛn Mëë ca jek cɛ wä lɔc nath ɛ puc kɛ ɣöö duɔl la luɔk kɛ jɛ kɛ piny. Mëni ɣöö jɛ ro̱ŋ lɔc nath. Nɛmɛ guɛy jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö dee ro̱ŋ lɔcdan ga̱r. Canɛ biaal kɛn ni lia̱a̱ ni ciaŋ. Kä ŋäc kɔn ram mi näk kɔn ɛ nɛn kɔn. Guɛy jɛ nɔmɔ. Ciɛ ruac mi gɔaa mëni ɛ jɛn. Dee kä bä kä ɣöö cäŋ ciɛ bilɛ kä bi dual bɛ guiy kä ɣöö lɔcdan tëëkɛ mi tëëkɛ. Ɛ yɛn yɛ canɛ pɛl ɛ gɔaa bä. Ɛ yɛn. So ɛn ɔmɔ guɛy jɛ ku kɔn. Garɛ dee kɔn rɔ moc ciɛ kɛn yɛn nɛy ti ciɛ kɛ garɛ kɔn ti lät kä kumɛ. Dee tekɛ puɔn kɔn pɛrɛ ni kɛ kɛ. Mi dee na la ta̱a̱ kɛn kä ɣöö bä na tëë di ɛ kumɛ jɛ mɔn ci cɛ ben cäŋ ɛ danɛ ca wee kap kɛ ko̱r. Ɛ yɛn ɛ cɛ na wä jiö gar i̱ riee rɔɔdun i̱ bä yɛ gaŋ. Jɛ mɛn ca na bɛ näk ɛ walɛ kä tëë thi̱n kä kɛn ɛ na gaŋ. Ɛ jɛn ɛn nɔmɔ, which is bɛ ku banɛ ku dieel kɛ jɛ kɔn nɛy ti na̱kɛ. Ɛ jɛn ɛ ga lɛl lɛ cap lɛ cap. Bäri kɛ wa päl wi̱i̱diɛn ciɛ jɔɔdiɛn. Ɛ wi̱i̱diɛn mɛ kua päl. Ɛ an tekɛ nɛy ti li̱w bä kɛn ciɛ ɣöö cikɛ li̱w. Ɛ jɛ lakin ɛmɛ jɛ cakɛ kä ɣöö kɛn tekɛ riɛk kä ɣöö li̱w kɛ kua la wa ŋa̱c wen. Mi cɛ raa li̱w lakin bɛ kɛ raa li̱w ɣöö mɔ la kɛn diak guic ci cikɛ li̱w. Ɛ jɛ kä ɣöö ɛn mi ŋäc kä ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r tɛm ci yiëë duɔ̱ɔ̱r i̱ bi bɛy di jek. Bi ɛ ŋa̱c kä ɣöö nɛnɛ bi li̱w bä. Guɛy jɛ kä ɣöö kɛn ɛ kɛ päl kɛ gua̱a̱c ya̱p kɛ thi̱n ɛ kɛ lɛl ɛmɛ päl jɔk ɛmi kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Ca tuɔɔk wi̱i̱dɛ la tɛn ikɛ thar. Ɛ jɛn ɛmɛni ɛ kɔn täämɛ ruac kɔnɛ te kɔn nɛy ti ŋäk kɔn kɛ te ri cieŋ. Ci dee ko̱r kulɛ tɛɛr. Ɛ jɛn ŋa̱thdan kɛ ɣöö te kɔn kɛ jɔk. Ɛ jɛn ɛmɛni ɛ kɛn ca tëë ca naŋ jɔk ɛ thɔŋ mi bakɛ wä jiö lɛl ɛ jɛn ɛ. Ciɛ bä na wä ben bä ni ɛ wi̱ni mi. Muɔth ɔ bɛ nɛy ti nak na bä dɔ̱ŋ cä nɛy thiek na ti. Ɛ jɛn kɛ ɣöö nɛy ti cä na rɔ näk kɛ thɛn i̱ wän. Mana do kä ji̱ köpɛ tekɛ nyi lo̱yi kɛ ɣöö ya nɛy jiɛn tɛŋ. Tekɛ put baaŋ kɛ ɣöö raan cä jiɛn ɛ gua̱ny nyuur rot baaŋ. Ɛ thilɛ mi jiääk mi ci nɛn. Ɛ gua̱a̱k ɛ jiɛn kɛ thi̱n cä nɛy ti ŋuan duɔth kɛ. Ɛ jɛn dee kɛn ɛ go̱o̱r bä kä ɣöö mi ca gua̱a̱th mi dee nɛɛkiɛn lɛ col thi̱n bä lɛm lɛm mi nɔm mi ca mal mi̱i̱r. Mana rɔ dee kɛ yuɔk. Ɛ jɛn ɔ kä guɛy jɛ gaa kuan ɛ ŋɔaŋ. Ɛ jɛn ɔ ba̱ny ɛ kumɛ po waal. Then lɛl lɛ wä näk jɔk. Ti la ku kä ga̱rä kɔn. A kɔn dee kɛ puɔn kɔn pɛrɛn kä ga̱rä kɔn la̱r kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kɔn bä. Te kɔn kɛ ŋa̱t kä te kɔn kɛ thon mi di̱i̱t kɛ ɣöö Gambɛlɛ mɛ dan ni ɛmɛ jɔɔc la Gambɛlɛ täämɛ. Jɔɔc ɛ kɔn nɛy te raar. Puɔ̱ny nan wurɛ mɛ ta̱a̱ kɛ cieŋ mi di̱i̱t ta̱a̱ kal mi level pith mi jɛ tääk thi̱n. Dhɔrä ɛ jɛn ɛ nyuɔth ɛ jɛ kä ɣöö dhɔrä Gambɛl. So kɔn gar kɔn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ruac kɛ kɛ ba kɔn la̱r mi bä kɔn naŋ. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti na̱n ti ca na niɛnɛ kɛ duun dhɔaaran kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ la kɔn ɛ wä cäŋ. Ɛ jɛn ciɛ mëë pay i̱ ben. Kä dɔ̱ŋ dee te wä plan kä ɣöö nɛnɛ bi loc jɔk. Ɛ jɛn ɛ jɛn ɣöö cieŋ. Mana dee bä kɛ ruac kɛ kɔn banɛ kɛ luäk ɛ cär. Kä ba kɔn la̱r mi tɛtɛ. Ɛnɔmɔ guɛy jɛ ku this time ga cuanɛ lɛl guɛy piny kɛ ɣöö täämɛ. Ca wi̱dan mɔl piny ni kä ɣöö nɛnɛ tɛkɛ kumɛ ca nööŋ jɛ mɛn kumɛ ca thi̱n. Kä naath thi̱n cä li̱w thi̱n. Kumɛ ca nikä. Panɛ kumɛ ruacdɛ ga ruacnɛ kɛ nɛ kɔn piny. Ɛ duɔ̱pɛ diɛn guɛy kɛ ni canɛ bilɛ wiee muɔlɛ ɛ kɛ lɛlɛ wiee. Ɛ ŋucä di̱t ni wiee dan ciaŋ täämɔ. Kä live video ɛ jɛn kua kɔn la ba kueth kä ciow ni kɔn nɔ. Kä wa guɔ̱ɔ̱cni lat. Kä ŋa̱t kä live video ciow ni kiɛ. Mɛ dɔ̱diɛn mɛ yi̱k kɛnɛ mɛ cɔal kɛ rɔ luɔɔk ɛ jɛ mɛ. Nyamɛ dan te Australia nyamɛ dan go̱r ram mi dee confront. Di ka kä ji̱ Australia. Ɛ jɛn. Nyamdan kuey mi Nyakinyɛ wala nyɛ Uganda. Tɛkɛ mi cɔal i̱ luɔ̱ɔ̱m mi a cɛ la wi̱i̱dɛ ni. Tɛkɛ thi̱n la tɛn kɛ 1000 kiɛ 2000 la rɔ kɔalɛ thi̱n ɛ bär Gambɛl diaal. Ɛ jɛn. I̱ ba nuɔ̱ɔ̱r, i̱ tɛ nuɔ̱ɔ̱r tëë rɛ bi ji̱ jɛ la wala thi̱n ɛ cok nyam. Yɛn nyamdan, go̱r ɣöö ba la duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ɛ rɔ cɛ naŋ kä ŋi̱i̱c kui̱. Ɛ jɛn. Kui̱ kɛ ni wal kä ɣöö tɛkɛ bär rol bunyni. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Yeah, so ɣän, jɛn a bä riet a peth in a nɔmɔ go̱o̱r jɛ kä ɣöö banɛ tɛ puɔn kɔr conference kɛ leader Gambɛl. Ana ca näk kɛ ni ciɛn. Mi tɛkɛ mi cakɛ nyan a lar kɛ gar cieŋ, bä gar cieŋ lɛ wä lat kiɛ banɛ lɛ ruac kɛ gar cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan. Jɛn dee mat thin nɔmɔ. Bär ŋa̱cɛ kɛ gɔaa cäkɛ pay ŋa̱c. Ŋa̱cɛ kɛ ni duel gɔɔrä ni kɛ köp. Yeah. A ɣöö kui̱ kɛ cäkɛ a riɛk thi̱n. Kä ɣöö dee raa li̱w. La ciɛ kui̱ kɛ jɛ kɛ ni li̱w kɛ. Kä lakin cä gɔaa nɔmɔ. Kä na raa jak kä ɣöö ba tɛŋ. Ɛ nɛy ti guic kɛ kä ɣöö i̱ ca na di puɔt ɛ kɛn. Raa la dual kɛ mi guic kä ɣöö dɔ̱ŋ ciɛ bi luäŋ cäŋ lɛɛliɛ. Lakin kɔn, te kɔn ɛ nɛy ti dual kɛ raan. Ɛ jɛn ɛ mi jiö ji̱ mi naan kä ɣöö nɛnɛ ca nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱rä kɛn go̱o̱rä ni ciöt kä ɣöö nɛy ti thieek kɛ ba lam ni ciöt yɛn. Mi kɛ thieeŋ ba lar ɣöö thieek kɛ thieeŋ. Ca nuɔ̱ɔ̱r go̱o̱r. Ca ba ca diaal go̱o̱r. Ca ji̱ käny diaal go̱o̱r. Cɛ rɛ mɛ ka lɔw diaal go̱o̱r kä köök. Kɛ ji̱ köp kä rɔɔdiɛn. So manadɛ nɔmɔ ɛ mi dee luäŋ nɛy ti thieekɛ. Kä täämɛ canɛ yom mat kɔn diaal. Waŋ nuɔrä kɛ liw. Tɛk kä i̱ täŋ waŋ nuɔrä kɛ liw tɛk kuer gäŋ. Ɛ jɛnɛ kä nɛy diaal kɛ liw ni mi. Ɛmɔ ca tɛɛr ɔ tɛɛr jɛ nɛy diaal. Ɛ jɛnɛ kä ka bä nɛni diaal kui̱ mɛ. So jɛn a bä lat nɔmɔ Gai Bol. Thank you ku cɛ lɛ ino riet a walɛ. Ɛ jɛn a cɛ rɔ lɛ jiɛ tɛm. Cɛ gɔaa lɔŋ ci tɛk tam gɔaa today. Yeah, thank you very much. Short, thank you. Cɛ ruac ni gɔw ci kɛ lat lɔŋ. Yeah, kɛn diaal go̱r kɔn wun nɛ. Mi tëëk mi ci tuɔɔk kä community dan, whether West kiɛ Africa, anywhere in the world. Bi kɔn dhil cuɔ̱ŋ gua kɛl la gan wee ban dhɔran ban a protect. Yeah, min dial la kɔn bɛr puɔ̱nydɛ, so goro ca bi ci na bi nyuur ba banɛ lɛt kɛ wee go̱r kɛn banɛ lɛt kɛ jɛ ku thil thukä. Ɛn tɛkɛ thil thuɔk mi go̱r kɔn bä banɛ lat bä kɛ ku ram mi terrorist ni ciaŋ la go̱r ni language in go̱rɛ jɛn bä wä lɔcdɛ mɔ. Ca tam bi waste ku ni ilɛl ni nɛ ku ni ku bi na tekɛ mal. No, mal bi tuɔk kɛn. Thilɛ mal mi lat kɛn Nuɛri bi na tekɛ mal. Ɛn a wä kɛ culture go̱r kɛn mi kɛn wi̱i̱dɛ lat thin nɔ. Ku ŋäc kɔn näŋ na, kɛ ŋäc kɔn nyuɔn, anything ɛn lät kɛnɛ. Dee kɔn, dee bi kɔn lat bä. Ci lɔc tɛth kɛ ci kɔn tekɛ experience kɛ ta̱a̱ bɛr kɔn diaal kɔn ka Nuɛr ti nyuan. Te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛni ci lɔc tɛth. So ɛni bi let go kɛ bi ben guath kɛ. Okay. Yeah, okay. Thank you. Yeah, kuɛ lɔ gök. Yeah. Bana ruany kɛ tun. La ber bana ga canɛ. Bana ga canɛ. Thank you, guys. We'll have a good. Okay, kɛ good show kɛ dan. Yɛn ɛ diaal guic tɔni, ram ci share, thank you, guic ben. Ram ci guic kɛ tam tuɔk jɛ, diɛw jɛ ci ti diaal ci liŋ bä, tin tuk ŋɔ tuɔk ŋɔak. Ɛn wal lɛ ruac kɔn kɛ incident ci tuɔk kɛ Gambɛl, kɛ Itɛŋ area, kɛ Tiɛɛr Lul, in Itɛŋ. Ca ciek ca näk, cikɛ nɛ ŋuan moc kɛ buɔt, kɛ nɛ ŋuan tɔni kan ŋa̱c ni kɛ ti mɛn thin kɛ nɛ wuni. Mi kɛ mɛn kɛ nɛ wuni at the same time kiɛ cɛ kɛ wuni kiɛ kɛ mɛn kan ŋa̱c. Lat jɛ ɣöö kɛ nɛ ŋuan tɔni ti critical condition. Mi kɛn diaal kiɛ than na yɛn kɛn kɔn ŋa̱c. Kɛn bɛr ci ben nyɔk tɔni ca kɔn a tɛk kɛn. Jɛn Thil ruac mi gɔaa mi go̱o̱r kɔn kɛ bɛr wanɛ kɛ ruac mi cam. Ɛ jɛn bi kɛn understand. Thil ruac mi gɔaa mi go̱o̱r kɔn kɛ bɛr. Ruac yɛ go̱o̱r kɛn mi lät kɛn mɔ ŋäc kɔn thil dee ram tham dee kɔn leny kɛ nyuɔɔn kɛ wɛl di kɔn thinɛ. Ɣöö ca thuɔ̱k go̱o̱r bä na wä kä kac. La lat jɛ kɛ tet. Mi ca jɛ ko̱o̱n nɛ kɛ nɛy kɛ naan i̱ thiek in a ti incident jɛ tuɔɔk. Mi lo̱k ruac rat dɔ̱diɛn ɛ ku your opponent. So why you waste time? Why you waste time? Cɛ gɔaa. Cu walɛ kä incident ci tuɔɔk i̱ tɛŋ kä Tiɛɛl Lul ca ciɛk näk kɛ nɛ ŋuan tekɛ buɔɔt kɛn bɛr ci la tɔni. And then ji̱n wee luc kɛ ni naath kɛ ci kɛn kɛɛr kɛ nuɔɔri ciek mi rueedi ciek mi tɔɔdi nyam mi tëëdi ram mi di̱i̱t ram mi tëëdi ci kɛn kɛɛr. Pekɛ ni wee nuɔɔri ba näk kɛ that's how they act. Ɛ jɛn ɔ ŋuɛni diaal in tekɛ Gambɛla yɛn diaal cua tam weth kɛ nonsense. Mi lɛ bɛr mɛ a real issue. Ci mi la ci mi new mi dee la ri breaking news. Ɛ mi ti thin every 5 year, every 2 day, every second, every minute. Te thin 24/7. Kɛ kɛn diaal mi ruac kɛ lo̱k kɛn ti nɛy Nuɛri go̱o̱r kä Gambɛla, Nuɛri kɛ refugee. Again, the same thing wi̱i̱ kä South Sudan, di jɛ kɛ kui̱ Akobo. So kɛn ni tini lat kɛn ni impossible. Ba kɛ nyuɔth mɛn go̱o̱r kɛn ku mi nhɔk kɛn wä bi na rɔ näk. And then Nuɛri kɔn Nuɛri kɔn a lar bä, okay, banɛ puɔ̱ny ruac thuk banɛ lath cam. Wanɛ kɛ cuec wi̱c miɛn ji̱ kɔn thok go̱r kiɛ wanɛ kɛ cuec canɛ riɔk. So ni mɔ jɛn dɔŋ ban lat. Ŋuɛni diaal tay kɛɛl. So petition letter ca gɔr ni tɛ gɔr ci kɛn gɔr gɔr, but ti ŋuan bi kɛn rep bi kɛn nyɔk bi kɛn tekɛ second petition ba gɔr prime minister. Kɛn ni ti ni gor ba federal government ba la run nɛ. Moc nɛ kɛ tam kɛ. I think mi tekɛ nɛk petition mi dee gɔr a lat kɛ thin. Mɛni bɛr ba dee gɔr warɛga. Ɣöö yɛn ɛ Nuɛr community kɛ Gambɛla. Yɛn, I think nɛmɛ kɔn banɛ yi̱i̱th ɛ lo̱ cuk banɛ yɛn warɛga gɔr government. Ba warɛga gɔr government. Gɔr your petition letter kiɛ banɛ lɛ la join petition ɣöö bi kɔn yi̱i̱th ci lɛ thim go̱r federal. Ala wu Makal Kiɛ cɛ ben involve. Ku mi te lɔcdun bɛ yi thuɔk ko̱r. Ku mi gu mi lat yɛn thuɔk la gur yɛn ko̱r Nuɛri. Bi yɛn tekɛ petition join Nuɛri tin tekɛ Gambɛl kɛn bɛ tekɛ Gambɛl bikɛ tekɛ join petition ku bi yɛn federal government bia yɔt kɛ Makal Kiɛ cua lɔc kɛ ben kun ne ɣɔn kɛ mɛ go nɛ. Bi lɔcdun cu lɔ thuɔk. But I doubt it ku bi yɛn support mi cit kɛn nɔ. Ko kɛ yɛn terrorist cia thuɔk bi go̱o̱r. Mi cɛ ben kä thuɔk kɔ lat kɛ thuɔk. Nuɛr la thuɔk lat nhiam. Bɛ lat kä table. Min ti lɔcdun mi go̱o̱r yɛn ko̱r. And then gɔ̱a̱r a petition letter. Bia gɔ̱a̱r prime minister. So bia ɣɔn kɛ Nuɛri kɛ Gambɛl kɛ ko̱r. Ni wunɛ ite bɛ medan kä Makɔt la wä bɛ Gambɛl medan di cakɛ dɛ ŋak di yɛn la no cua ŋak kɛ bɛ bakɛ bi yieth kɛ. Ko yɛn go̱o̱r yɛn ko̱r. Ciɛn go̱o̱r peace. So raan mi ci go̱o̱r ko̱r puɔ̱nydɛ and then bi dhil tekɛ mi lat di bi lat federal government go̱o̱r ko̱r nɛ bi nɛ yieth mɔc nɛ kɛ time. Yɛn wee la yieth ni wal. So bi na näk. And then yo January kɛ ji̱ yo go̱o̱r ko̱r yo and then bi federal government bɛ involve na Joshua wä. Kä yɛn federal government yo nɛ Nuɛri kä bä. Ku yɛl go̱o̱r ŋu. Wi̱i̱ mi kɛ yɛn terrorist. Cɛ ruac kɛ thuɔk kɛ go̱o̱r yɛn ko̱r lɔc yɛn mi go̱o̱r ko̱r and then yɛn petition gua̱r ka di yɛn do letter di yɛn gɔ̱a̱r federal ŋa̱t prime minister. Dee ben ti lɔcdun dee kulɛ thuɔk. Ku lɛn dun la din mɛ lɛn kɔ ca mɛ ni wal cia lɛlɛ kɛ bia kɛ ko̱r. Ku puɔ̱ny ruac cia bi luɔ̱ŋ, cia bi luɔ̱ŋ thin bia jek thin dɔ̱ŋ bia jek kɛ ko̱r. Bia Nuɛr juɔc raar kä lɛn diaal ya mɛ ni kɛ long time, more, over 200 years. Yeah. So nɔmɔ jɛn lat kɔn thiaani ko ja ɛn raan diɛw cɛ yɔt kä Itɛŋ kiɛ yɔt Gambɛl. Ci min ci tuɔɔk kä Itɛŋ ci liŋ. Please, please. Lan ɛ bum kɔn gan wɛri. Kɛn those terrorists in thiɛ kɔn, all those terrorists, all the terrorists in thiɛ kɔn. Ci rin unite against us. Kɛ wä nɔnɔ, Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɛn nyɛɛl jɛn the only solution. Ɛn terrorist ti ci rɔ connect together kɛ ɣöö ti against the Nuer, ŋot bi run as a terrorist, bi rɔ bar. Bi riŋ rup, bi kɛn go̱r luc, kɛ jɛn culture yɛn. Ɛ jɛn wee kɛn a nhɔk. Ci kɛn a ben, ci kɛn bi engage kɛ Nuer kɛ ko̱r. Ci kɛn a bi luɔ̱ŋ. So kä media jɛn dee kɔn diɛ ruac kɛ jɛ kui̱dɛ ni mɔ kɛ mɛn go̱o̱r bɛrɛ. Dee la lɔcdiɛn ni kɛn bä mi nhɔk kɛn banɛ duɔl kɛ kɛ wut ni banɛ yiëth. Dee kɛn ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛn ɣöö bi kɛ ruac kɛ terrorist language ku nɛ jɛ la diɛn ku nɛ ba Nuɛr nɛk kɛ piny kɛ piny cɛ gɔaa. This time thilɛ Nuɛr di ba nɛk kɛ piny. Cɛ nɛ bɛ accept. Nuɛr community cɛ bɛ accept. Ci go̱o̱l culture a ci nɛ naath luc. La nɛ ya ŋuk raan kä dee rɛ ya thiec ko banɛ yiëth nɛy. Nhɔk ni ko̱r mac kiɛ ko̱r wël dee nɛ yɛ thiec. Nuɛri ti nhɔk ko̱r kiɛ ji̱ ko̱r in go̱r ko̱r dee yɛ thiec bianɛ yiëth kɛ pay di. Yɛn mi go̱o̱l ɔdun ko̱r kɛ Nuɛri kɛ Gambɛl yɛn bɛ te Gambɛl. La wä kua meeting request bia duɔl ku bi ba ya allow bi federal government bɛ go̱r bɛ dhil bɛ allow ku bia yiëth ku go̱r yɛn ko̱r bi yɛn petition bi yɛn gɔ̱r prime minister ku nɛ mi anything ni tuɔk nɛ wan kɔrɔ. Nuɛri bä kɛ juɔc raar kɛ area ni kɔ. Lɛlɛ wan nɔnɔ. Ku näk Nuɛri ku näk yɛn Nuɛri ni ciaŋ. Thilɛ mi bia jek thin dundun lose, you are losing. You are losing. Nuɛri, they are winning. Kä näk yɛn kɛ. Okay? So yɛn bia car bum, otherwise cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Kɛ yɛn ɛ di tɔt, but ca kuɛdun ca ŋäc. Ɛn tämɛ kä yɛn ɛ diaal guic tɔn, ɛ jɛn ɛ lɔcɛ kɛ kui̱dɛ. Kä kɔn ka Nuɛr diaal ni tekɛ social media, area number 2 bä ruac kɛ kui̱dɛ dɔ̱ŋ kɛn bä la ni ruac mɛth kui̱, dɔ̱ŋ kɛ bä jɛny ɛlɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ kɛ raan bä a cɛn ram mi go̱o̱r mi ben. Dun cu request ko ben. Kä kɔn ka Nuɛr diaal tekɛ social media. Tin ci jɛny kä media ko ruac naath kɛ kui̱ Nuɛri duŋ South Sudan kiɛ any topic, business, all this. Mi ku show la ti kɛ show mi ruac kɛ social media. Guan wä banɛ non topic, nonsense topic ni ti kɔn ka lat banɛ kɛ päl. Banɛ kɛ real issue. Real issue ni wä bɛ jal kɛɛl. Mi jɛ cieŋ tekɛ ko̱r tɛ ni yieth kɛ na gui yɛn kɛ la wä kä show ni kiɛn kol kɛn plan. Banɛ dhil nyuur kä show ni kɔn kɔn banɛ ciëndan banɛ gaŋ. Gaŋdan ŋa dhɔran banɛ unite first. Ci kɔn diaal ni dit ji̱n mi wi̱i̱ kä miro guici rɔ bi guici thok cɛ ram mi di̱i̱t ti kɛ gaat ti di̱i̱t wä kä university. Cɛ gɔaa kööb ruac kɛ language mi ba ji̱ dhɔl kɛ jɛ. Gɔaa ni bi ruac kɛ language mi gɔaa. Ci ciaŋ kueth kueth thilɛ gua̱a̱th ci jɛn bi nak social media kɛ jɛ kööb nɛnɛ bi ti ka kan. Bi kɛ di na luɔk. But ci na dee luɔk kueth di na luɔk kɛ idea kɛ ɣöö ci mi ja kɔn nɛk kɛ tämɛ mi ci bɛr kɔn nɛk kɛ tɛk yi tɛm. Dee kɔn ben kä show kɛl ko ruac kɔn kɛ kui̱ kun nɛ banɛ ŋu lat ruun kɛ kui̱ di kä kuma lat kui̱ bär. Cu time waste kɛ nonsense topic kä social media. Okay. Kueth kɛnɛ other thing ti ci sɛn mɛk cɛ gur bran kɛ lat. So lɛm ni wɛn kɔn kä guic ni ciandan guic ni community dan ca kɔn gul piny ni ti nyier kä kɔn. Kɛ ciaŋ wan dɔn kɔn mi dan mi ci lan wet kɛ nɛk fɛn. Ɛ tɛmɛ yɛn ca the number one killer mi nɛ kɔn. Ala wä bi do̱r mi tɔt mi thol power bi wä bi rɔ kɔn nɛk kɛ Jubɛ ba moc kɛ mec kɛ bɛ Nuɛr bi näk. A jɛn wee go̱r kɛ ba population an ba ja kuiy. Please adjust. Rɔɔdɛ adjust kɛ social media kɛ tin la di. Kɛ kɔn kɛɛl politic thilɛ gua̱n tɛɛr forever kɛ thilɛ mɛth kɛ kɔn kɔrɔ. And then mi tëëk mi ci raan ruac kɛ kui̱du jiäk cɛ go̱r nɛ bi social media bi lat kɛ nɛ cɛ kueth bi kueth cɛ gɔaa. Lɛ mi ja bɛɛli ku the reason why ci duɔ̱ɔ̱r dee respond kä ca ilɛ kä mi jiäk. Ɣöö ji̱n ci rɔɔdɛ commit ku any language kä social media mi wa tekɛ account, and then ca agree kɛ anything language. Okay, you know the meaning to be to run a show. Cikɛ ni dial bi nhɔk tɔn. Topic ci fix dɔŋ bi ram mi guic lɔ kul la ni yɛ jɛ. Bɛ yi nyier kɛ jɛ biar lɔ. Ɛ time ku nɛ bi na focus ɛ nyɔk ɛ jɛn kia community cia nɛn a kɔn gol pen ji̱ tɛ ti thil democracy system kä community kɛn. We try our best ku South Sudan dee ra wi̱c mi gua mi dee ni dial tekɛ rule of law, dee na ruac rule of law. Ca liŋ. Wuni politics thilɛ guan, thilɛ mɛth amɛn cäŋ kɛl kä thilɛ guan tɛɛr amɛn cäŋ kɛl. Ɛ mi nyan nyan ɛ interest. Ɛ miɛn ɛ ciɛndan liam di ti dɔth thilɛ cɛ ben dhɔran ci nɛy di ca kɔn dee näk ni wal cikɛ ben kɔn a kɔn. Kui̱ ko ja guic ni wä tëë go̱o̱l. Law mi go̱o̱r kɛ ji̱ South Sudan guan wä bɛ community bɛ jek, community bɛ jek law tëë kɛɛl. Kɛ community mi wä tëë kɛɛl bi li̱th diaal bikɛ wä in stop. Kä social media a way of education, ku kɔn educate ti lɛn kɔn kɛ kam ni kɔn wɛ dhi ruac kɛ thok nath kɛ thok liŋ kɛ thok dɔ̱diɛn. Tëk ti lan kɛ lɛn kɔn ŋɔak ci kɔn kɛ ŋa̱c. Ɛ time ku bi na ru banɛ focus ɛn banɛ shift ku bi kɔr nhɔk ta̱a̱dan kɛɛl ku kɔn ruac kɛ la thok kɛ thok kɛɛl jɛn the best. So cɛ go̱r bi kɔn politic ja wä nhiam kä community dan ko cɛ dhɔran bɛ dhɔran bɛ dak. Ruacnɛ kɛ community, Nuer community. Cikɛ wee nak kɔn bɛr. Dee kɔn talk together kɛ show, any show. Dee kɔn topic ca lat, dee kɔn dialɛ discuss. Jam ben kɛ ŋäcdɛ kɛ wee dɔŋ derɛ mɛ derɛ respond yɔ. South Sudan gɔɔydɛ nanɛ kɛn gɔaa. Kɛ nanɛ lɔŋ kɛn ni cak thiak nanɛ lɔŋ gɔɔydɛ nanɛ. Community dan ca target dup guul ni di ci kɔn dee target. Kɛ ciaŋ dɔŋ ciaŋ kɔn kä South Sudan. So go̱r bi kɔr adjust kä social media kan ji̱n bi rɔ pal piny. Kɛ ti diaal la tuɔɔk kɛn diaal dɔŋ ca ji̱ heard around all this kɛn diaal. Please cɛ go̱r bi kɛp la too much ti diaal thilɛ kɛ lot. Ti diaal pɛl piny jɛ lɔŋ jɛ la ti ŋuan bom tɔn. And then cɛ ŋa̱c jɛ tëk ni even social media ti their main goal is to attack people kuth kɛ na language ni jiɛk. So bad word choice sometimes to become an issue kä ni ti ŋuan is gonna na dit na gaat guic na social media gonna brand focus dan ruac kɛ ruac mi gɔaa. We are at war kɛ ni thiek kɔn. Ca kɔn gol piny terrorist. To deal with the terrorists, we better don't unite. And then by merciless war banɛ declare kä ni na kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin nyɔn nyɛl thin. Thil thuɔ̱k mi a thin. Thil thuɔ̱k mi a thin. Gɔ̱n bi kɔn unite. Kɛn diaal tian tin go̱r kɛn wee dɔŋ dee kɔn lot number an dee reduce. So a jɛn wee dhɔran cɛ tekɛ rik nyi ŋuan. Kuinɛ kɔn diaal bä kä South kä Sudan kɛ war Sudan. Ca than in ja bä näk kä Malakal, ca than in näk somewhere. And then ca kɛ tekɛ condition mi di̱i̱t kä Paloc. Ca than diɛn ma ci rɔ loc jɔk kɛn wä näk kä Sudan ti kɛn border ŋuɔ. Kui̱ kui̱ kɛn ci ciaŋ kɛ ben jiɛk ɛlɔŋ kui̱diɛn kui̱ mɛ, kui̱dan kui̱ mɛ kä South Sudan. We are at war kä South Sudan. Miɛr ni Sudan. Ti lat, ma lat kɛ bɛr go̱r ban loc kä tan wɛr mɛ bɔl bina jal kɛɛl. Ku jal kɛ kɛɛl lɛt kɛ bum ku wee mi dɔŋ dee kɔn damage kɛ jɛ. Ɛ ciɛ liŋ tëë group ba nyuak ti ci wä Gambɛl kɛ last year. Wä kɛ plan kɛ kui̱ ko tëë kɛ mi lɛt kɛn kɛ piny. Ala wä nɛ big against the Nuer. Yeah. So gɔnɔ bi kɔn yith kɔn lɛp gɔaa kä ban wi̱c kä social media kä wee ruac kɛ naath. Wee ruac kɛ all the community kä social media. Yɛn wee go̱o̱r kɔn kä social media. So ci na la look to death gɔnɔ bi na ruac kɛ duɔp kɛɛl. Cɛ go̱o̱r community dan ba politicize too much. Ko politic ci kɔn go̱o̱r. Wä bɛ dhɔran bɛ control. Politic cɛ ku dhɔran cɛ dak. But mier ni ciɛndan. Mier ni ciɛndan. Ko nɛ jin wee la lat ko nɛ community mi ci na mir. And then bi community bä gua jiɛ. Mɛn lɛt kɔn, mɛn lat kɛ Anyuak, bak Anyuak mi tɔt mi kɛc kɛc ko. We done ko lat kɔn mi gua ci kɛn mi gua ci kɛn gɔr. Kɛ impossible demand lɛt kɛn kɛ ci kɔn liɛŋ ni ci kɔn gɔr. Gɔaa ni ran bi dhil loŋ ni duɔɔr. Kä bi lat. So di la rɔ ci lɔcdä tɛth ɛn thiaani kuur ni, cu dan bɛ thuɔ̱k ɛn ruacɛ kɛ kui̱ topic kä yi täŋ kä tiɛɛr lul ca ciek näk, ca nɛy rɛw ca moc, nɛy rɛw kä kiɛn ca moc kɛ buɔɔt thiak thiak. Ala ɣöö jɛn ruac kɛ ɛn thiaani dɔ̱ŋ ci kɔn diaal liŋ. Ɛn i̱ bia tekɛ mal yɛn diaal. Ci ben ni gua̱a̱th kɛ ba cu dan ba gäk banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. So ɛn i̱ good night. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What we say? Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tut Lam Music, Zayla Production Zero.